ei la ngir zing ei ta. Opening prayer ei ta. Nei pek dingin Upa Zairem ṭhi. Ṭawngṭai ei tih. Lalpa, tak kan Pathien, Pathien ropui le inzaum. Voituk hun ṭha tak el mi hung pek a, Diphu tlanga Hmar nauhai kan hrat lei, kan thei lei, kan va lei, Lalpa, ngaidam ei, vawisun ni hin hi lai hmun Lalpa program hai hung buotsai a um a. Lalpa, hun sawt taka inthawka program siemtuhai siem a um chu, a hun le hmun tak Lalpa mi hang thuoi sung ta kan lawm lo thu kan hril che. Pa ropui, vana mi kan hun hi Lalpa, khawvel buoina ram an lei hin hun kan hmang sung khawm buoina um thei ngai, chu ngai um lovin, a bul mi ṭan ta pui ta sien Lalpa, a tawp chena kan hai hmang zo pui a. Chuong Lalpa, vawisuna hmang khawm Lalpa, hlim taka Lalpa hun hai hmang thei ding le, tu khawm Lalpa kan lai lungni nawn hmel put lova hlim taka ei program hmang zo thei dinga, nang kan lai Lalpa hun ṭhanga min pui ding chen, a mi sandamtu kan Lalpa Isu hmingin kan hril che. Amen. Lawmum, Upa Zairem ṭhi. Hi vawisun hin in mi hriet vawng chu ka ring naw a. Leiin chun introduction ta vawng deuin nei hek ka ta. Ka hming chu Lalngaisang Zate a nih a. Ka khuo hi Saron Mahur, Don Bosco College-a kai ka nih. Chun Don Bosco College-a inthawka hung ko lei ni rai sien la. Pathum kan nih. Hmar hi hostel-a khin pariet, hostel pathum a um a, pariet vel chau kan nih a. Ana chu, kha zani khan Dimasa haiin freshers an hmang a. Bus, college bus an chawi a. Mi 50, 60 bawr an nih a, hostel-a ko. Keini hi kan tlawm tak a, kan pui tak a nih. Dimasa le Karbi an phak naw reng reng a nih keini. Chu ka lo hril ni sien la. Ei program ding bang a nih. Special number, Pi Lalringzo Parte, le Nuthaw Mary John Songte le Tlangval Amos Mazawl ding a ta. Chun special chief guest, felicitation to successful candidates, hi AHSA ṭhuoituhai. Nung lang ta chun Mister and Miss Fresher 2023, Nunghak Lisa N Parte, short speech, invited guests, advice and prayer for the successful candidates, Pastor John Nunglakte. Announcement of the result, Mister and Miss Fresher 2023, HSA Diphu Unit. Vote of thanks, President HSA Diphu Unit. Closing prayer, Reverend Lalhming Moitri. Chun taka vel sa um program a um hmel a, chuonghai chu nakie le hung lak tawk ei ni raw se. Tawp taka refreshment, refreshment hi vawi thum an siem a, ei fak cheu ding tina a nih. Tuhin ei program hma ding ei fe pei ta, special number nei dingin Pi Lalringzo Parte thiem taka sak dingin ei hang ko a nih. Aw lem him. Hi. HSA program nei nasa ta, an mi hriet leiin ka lawm em em a. Vawisun chu ka dream a puitling ta ding ka ta, ka nau le sa ka na ka lawm a. A lan sak zing a la hung ngir a. Ni khat chu kan la sak ta ring a nih. Awle, special number pe dingin in mi ko lai zingin, thu tlawm ni tarlang ka nuom a. Buoina, harsatna, namin tam tak a tuok a, Zo hnathlak khawmin, nisienlakhawm, a mi humhimtu hi a bik takin ei tam lem ni chu. Pathien ei theinghil ngai naw leiin, Pathien kut hrat chauin a mi ṭhuoi a, ei la um a, chuleiin chun students hai, incha thei cheu ka nei naw a, kan cha thei cheu sun chu Pathien ṭina hi iengkim hmun a ni leiin, humhimna bul, hausakna bul, varna bul, malsawmna bul a ni leiin, lunginsiet taka Pathien ṭi neka pa tieng ei pan thei theina dingin ditsakna tlawmte ka hung hlan cheu a. I ropui ti hla sak ka nuom a, amiruokchu a track hi ka dit ang ka hmu naw leiin, When the Children Cry ti hla ka hung sak ding a nih. Ka lawm e. Lawmum Pi Lalrinzo Varte, thiem khawp el a. Ei zoi taluo deuin ka hei en a, a lum lei mani ding, ei hmu suk tawl lei mani ding. Ei phur hmel phur a nih, vawisun item a tam naw a, ei zo nghal ding a nih. Hla a hung sak hai hin kut ben bek ei lo thaw ding a nih, thaw ding dang ei nei chuong naw lei khan. Chu bek chu ei lo thaw ding a nih. Tuhin speech ei chief guest a tuhin ei ngaithlak hai. Felicitation nei dingin HSA ṭhuoitu Lipui Unit hai ei ko ni raw se. Hun hmasain vawisun zan mipui hung kawktuhai, ei host khan a lo thaw ta chu, Lipui HSA hmingin kei Saksungte hin chibai ka buk cheu ni sien la. Vawisun program khawm kum dang angin ei hmang thei mani maw ei ti laia, Pathien ṭhuoina zar dawngin, chu ṭial khel a zet headquarter-in lekha an mi sunga program hmang thei ding ka tih tia vawisun khan HSA ṭhuoituhai chun lo rel ta sa ni sien khawm, tuta hung pekin thaw nawk a le tih ti kha rel thluk a nih a, chuleiin vawisun hin program hai khawm kum dang angin ei sem tawk naw a, khawlai khawm group hai post a ei zuk ring el a na, amiruokchu hieng zat mipui inkhawm hi lawmum ei ti a, in kuoma tharin lawmthu kan hril nawk ni sien la. Vawisun hi ṭawng dang hmang ṭhak loa program hmang ding ti a nih a. Ka hrietna hnam dang an hung chun hmang ṭul a ta, amiruokchu an hung naw ni ruok chun Hmar ṭawng tur kum a ni bawk leiin HSA tukum ṭawng dang hmang ṭhak loa Hmar ṭawng chala program hmang zo tum ei nih. Ei program Hmar ṭawnga ziek khawm ei tum a chu, a word indai naw tam lei khan sap ṭawng ei hmang naw kha. Kha chu ei hriet thiem tho ding a nih ring a. Chun vawisun hin khuollien ei ti hlak a, ei ṭawng chun chief guest, Pu Dominic Sumlal vawisun khawm hi an ṭhung ta ran a. Ei biek ṭana thawk khan ama khawm a lawm amanih, a huphur amanih, annawleh iengtin am um ding am kan hriet naw, amiruokchu a biek pawp a, lawm takin ama mi lo kawm pek a. Vawisun a mi phurpui thei em em a, chu el khela vawisuna chief guest-a ei kona san pakhat lang hril ka nuom a. Pu Dominic Sumlal hi Pu Manauhai ta dingin indawk khur khurin thil thaw naw sien khawm, a lairil mu, a sung tienga inthawka student hai support-tu niin kan hmu a. Iem a ta ei ti chu, ama hnuoia inchuk hi, ama student association te pui in ei tam em em a nih. Ama kha enkawlna hnuoia inthawka inchuk dawk tu chenin sawrkar sin nei ta dam, annawleh private-a sin nei nawleh educated person tam tak ama hnuoia inchuk ta. Chuleiin vawisun hin chawimawi a phuin kan hriet a, Pu HSA chun chu el khela inpâk tak zet ti khawm vawisun hin a mi hriet pek kan nuom a nih. President hung sien la, lekha ziek mawi inhlana le Thangsu puon, Hmara in puon ei nei lai po po a puon ropui tak, a Thangsu voi khat a nih, Hmar Student Association te pui ni ta ding chun Thangsu ngei a nih ti entirna Thangsu puon insirtir kan ta, chun memento inhlana kan nei bawk ding a nih. Tuhin ei chief guest Pu Dominic Sumlal stage-a mi kai pek dingin ei fiel ni raw se. President-in rawngbawlna ni sien la. Aw, a bawka khik kher ding a nih. A bawka khik kher ding. Chun Thangsu puon insirtirna a nei ding. Mi la mi pek ran si, memento team la nei ta chu zoa ama in hung la sung ding a nih. Memento team lang la nei ding. Hmar Student Association Diphu Karbi Anglong Assam. Memento. This memento is presented to Mr. Dominic Sumlal for his kind presence as a chief guest on the occasion of the 26th Meritorious Award and Social Freshers Meet 2023 of the Hmar Student Association Diphu Unit at CHS Auditorium, Hebron, Diphu, held on 2nd October 2023. May God bless you abundantly. Saint George L. Infimate, President, Saint Isaac Robinsang Sungte, Secretary. President inhlanna pe pek raw se. Tuhin ama inhlanna la raw se. Ring nek i nei tam a. Voituk ka tlung lem khan an um naw a, tu khom. Voisun chu an hoi awm e, ei tawk a ka ta. Ana chu ka zuk en a, hall ei sik ang a na. Lawmum taluo. Ni khat lai khan HSA hotu ropuihai an hung a. Ka office-a khan. Pu an ti naw, sir an ti naw. Sir, tukum chu HSA Day chief guest-in mi hung ṭhang pek thei ti am a nih. Kan chu committee-a nang hming han lak tlat el an ta. Ni raw se e ka la ti naw a. Ano, kei a neka chief guest ding chu paisa hau hai hi ro la ṭha naw. Sir, kan intai taluo, tukum chu mi ka ṭhak naw ang a, poi naw, i hung ṭhang la hun an la ta. Ana, mi pe ṭhak naw ran ti khan ka lung a awi a. Lawmna ka nei a. Khang an ni hang ti te kha. A lei khan. An hminghai ka zuk en a, hieng hin President, Vice President, Secretary, Finance ti hai ka hmel hriet deu bawk an na. An mi theinghil el ta ding maw, an naupang laia ka sawisak hai khan na ka ta. An mi la theinghil naw kha, a lo na vawisun hin. Ana an chunga hin ka lawm bek bek a. Lang ko dawk nghe nghe lang ka nuom a nih. Chief guest-in 1958 khan voi khat an mi ko ta a. Kha khel kha mi la ko ṭhak lo an na. Ka ti suol in sawn maw. 1958 khan chief guest-in ka ṭhang a. Kha khel kha ṭhang ta lo ka na. Tu hi a voi hnina ni chu. HSA Diphu unit-in an mi hriet leiin annihai khom an tarlang ve ka nuom a. Mi lien tak tak an ni ta. Ka neka thiem khom an ni ta. Tlangval George L. Infimate, Changting hung ni ro le boi. Boi ai pian naw hem ai. Changting nang ni ro. John Lalsandam, Vice President. Chun, i ting hin. Ting hin, ting. In mi ka ting hin, ngai, ngai, ngai te. Chun, a khel chara hin, Isak Rohmingsang Sungte. Chun chu khel chara Assistant Secretary um naw a, Finance Secretary nunghak Lisa, nang ting hin hung te. Chu zoa Jenny Lalringzo, Treasurer. Om Jenny. Jenny hung tlan ro. Chun Zo Engmawi. A hung naw maw le sak thiem nu kha. Hung ro, hung ro. Joel Zo Engmawi chun chi, chun Jehovah Jireh. Hming hi pui tho an e. Jehovah Jireh. Chun Lalrupui. Om maw. Caroline Amo. Chun information tlangval James R an ti, R L ding an maw, R a nih. Ramthieng, Lalthienghlim a ni ka saw. Ti po hi, Hmar nunghak tlangval. Phai thiemna kawnga ṭhuoitu an na, lawm an um khawp el an ni. Annihai khawm hi ka ti ang khan kei kha 1958 khan chief guest ka ni a, hi voi hnina chief guest ka ni. Annihai khawm hi chief guest ni ta ding an na. Pasal po hi indawn ka tih. Tlangval George, Tlangval George infiemnate, iengtik kum khan am nang chief guest khawvela hin i hung ni ta a? Kum 1992. Behind the scene a hriet an zama. John Lalsandam. John Lalsandam, nang hi te chief guest a hi khawvela hin iengtik kum khan am an ko che a? 1987 khan. Acha. Chun Isak Rohmingsang Sungte, iengtik kum khan am nang chief guest in an ko che a? 1996, 1996. Acha, a dang chu indawn ta lei. Kha kha Meiteihai ti ta nang na khula khang na ni kha. Inhriet thiem awm ta de kan hriet chu. Chief guest in ko seng in ta. Chief guest in mi ko si a, a hlawm a zawng ei ti hlak a, vawisuna mi chu a hlawm a, a zang bawk a, a hlawm a zang an. Ka pek che hi hawng ṭhak naw ro, mi lai in re dam. In mualpho mei mei ding. Kei ka mualpho ta naw ni. Nangni in mualpho ding a na, tu kawl a khawm hril naw ro, exam kum ti. Min paisa ei kawl hai, tu khawm an hril ngai. Neu sa tak khawm cheng 10 mi pe ta ta ka nei naw ti na. A le han. Thudik hi hril naw ro hi ka pek a. Treasurer mi, tu me Finance Secretary Lisa nang la ro se. Hak. Le ka thuan awi a, kan cha kha, tu kawl a khawm hril naw ro ka ti kha, ka thuan awi hlak reng a ni. Ka le khan hawng khawm hawng naw ni. Lawm in um e le. Thank you. Le speech ei ta. Hi hall a hin 2004 pan thawk khan ka ngir char char a, 2017 chen. Hi hall hi ka nel khawp el. Kha hnung 2018 an thawk khan ka kai phak ta naw reng reng hi lai hin. Vawisun hi ka kai nawk ni chun ka le khan chul ram fang an ti maw. Chul ram fang ang deuin kan ngai a. Khuo khawm a sawt vang va. Lawm a um. Chief guest in mi ko naw hai sien la chu lai hin ka ngir phak ta naw ding a na. Mi ko leiin ka la ngir tawk tawk leiin an ko ma hong lawm tho ka ti a nih. Kan nu khawm la chu advertise ka tang chang a nih. Ka eng khat, ka hril sawt naw ding a na. Ka lei khan time pass. Rel chu ngai, rel chu ngai chuong hin time pass an ti maw, chawk ai, fak ai, aw le. Time pass na dingin kan nu hang ko ka ta. Ama khawm hi a hausakna pakhat a um a. Chu chu indawn dawk ei tiu. Hausa deu a le. Lo sien la, hla mi sak pek sien la. Tin lai, tin lai chief guest in an mi ko lai a, i hla sak kha i hriet ka ti ding. I la hriet si lam ka ti. Hausakna hei nei seng a. Kei khawm iemani chu hausakna ka nei. Paisa chau hi hausakna a ni naw. Ama hi nervous a hau a nih. Nervous a hau a nih ama hi. A lei hin a chin an thawk chun an lo ko met met ta ka maw hei. Ana, tu chin chin a nervous a hau ka ti hlak a. An thei ta. Nervous. Iengtik kuma pha na pha se hau mana. Kan hril ta. Saka ko ni ma ka pha se ta. Naupang chite an ni lai. An mi ko ta ta. Kan zak ta lo hi. Khawtlanga thil thaw khawmpui hin. Mi lai hung ngam lo in kila an ti a. Va hung ka ta mi thil thaw ka en. Tawp ta a ni chu. Chu sa sa an hung zawng chu kan hung kei na kha. Ka sak rin tal kan sak tal lei. Kan ka pu kan chin ko. Tu chen chu chu ko te ko a sak na. Le, tuhin hla chu ngaithla ngei ti. Ka lam ding a. Tu ma lam nawm. An sa deu a. Ka hol, ka song la ka hol, kum mi lo ching ching. A thiem. Nuhmei a na thiem mi, mi chu a ti ni, mi ti rawn ni ai. A thiem tho a nih. Le hieng ang ni kha ni poimaw tak vawisun ni le ni. Le ka thiem bik chu lai pass hai chawimawina an dongna ding a hin. Ei thaw suol hlak pakhat chu, ei nauhai an pass an hawl ding a, an nu an pahai ei inhlang naw hai hi thaw ngai naw la, a ṭha ka ring a nih. Ka naunu, ka naupa hlawtlingna changa vawisun ni te hin an lawmpuina, inentirna dingin ei man en thaw ding a, chu taka chun an nu an pahai, an sung le kuohai ei ṭhang hi a mawi a nih. A lei khan kim seng tum hlak ei ti hieng ni kha. HSA hai, hotuhai, le lo hung ni pei dinghai, le a lo ni zo tahai khawm ni hai sien la, HSA khawm ni naw hai sien la, vawisun a ka lungrila thi thei lo pakhat. Pathien thu le an zawm tho a, i nu le pa chawimawi ro. Le a, Pathien dan sawm pek le a, thlarau rahai hi hlawm khatin unau, unau kawngin ka ngai. Lekha inchuk a ei thiem a, officer lem tak ei. Ei nu le ei pa hi ei hriet, a hre fu ta lo hi ei tam a na. Chuleiin chun nu le pa lungsiet um dan hi eini khawm ei hung upa deu deu a, ei hriet deu deu a. Nu le pa chawimawi ro a ti. An ṭha le chawimawi ro a ti. An suol le chawimawi ro a ti chuong. Nu le pa ei chawimawi dan, kursuok dan pakhat chu. Thlarau ra a nei te khan a kim a. Chun Pathien dan sawm pek a khawm khan a kim tho a. Nunchangin, mani nunchangin ei phursuok, mihai kuoma hril a nih. A lei khan hi lai tak hi ei hriet fuk dingin ka ti a nih. Chun pakhat ka nuom nawk pek pek chu, ei nuhai hi sin nei lo an ni chun, nau nuhmei khawm ni raw se, nau pasal khawm ni raw se, in nuhai pocket money ding hi an la dam sung hin pe hlak ro. Thla tin ka lo thaw hlak a, kei kan sir naw khawp el a um naw hnung hin. Ka nu ham a lung a awi em em, a tam naw. 500 chau ka pek. Thla tin. Ni pocket money hangin kha aw. Chen raw se, chen raw se. Ana chu ka sang recharge ta dingin a hmang vawng tho. Aman a hmang ngai. A lei khan ei nuhai hi tar pum kawi khawm ni hai sien la, hlaw ei nei khawma ei lo nei naw khawm ni sien la, ei nuhai hi nei hi naw, lungsiet an um a nih. An pocket money ding, an hmang chuong lo an ni ta ding, ei ni ta ding chuong, an ei ni ta ding thoin an hmang lo. Hi hi ka thaw fuk leia kei, ka lung a awi leia, a um ta naw hnung khawmin ka lung a awi, a awi hle leiin ka hril a nih. In nu kha, annawleh in pa amanih. Ni, mo kara um ta ding an ni a. Mohai mi deu le a nauhai mi deu a dang a nih. A lei khan, hi hi theinghil lo ding. Ieng angin lekha thiem inla khawm, ieng angin ropui inla khawm, ei nu le ei pa hi khawvel thila ding chun paisa khui hi a ṭul leiin, ei um a um hai sien, ei kuoma um hai sien, um naw hai sien la khawm, ram hla taka um hai sien la khawm, tulai chu phone-in ei inthawn thei vawng ta a. Phone-in ei thawn el ding a nih. Chu chu ei thaw fuk chun ei nu ei pahai ei chawimawi zie ei suklangna pakhat ni chu a nih. Thil rawn naw am a nih, thil dang a tam a. Chu po khawm chu ei thaw chu a hlawk em em ni a nih. Ka lawm e. Lawmum khawp el, thu ṭha tak el ei ngaithlak a, ei pu dingin a nih. Tuhin ei program a ding ei fe pei ta. Felicitation to successful candidates. HSA Diphu Unit, hai, hun la dingin ei ko zung ba. Vawisun ei program hmasa tak. Inchukna tienga hlawtlingna changhai inhlanna program a ni bawk a, tuhin chu program chu ei hmang ding ni sien la. Usher hai le a relbawltuhai an hung thaw sungin, tukum hin lawmman ei pek dan ka zuk hril vat ei tih. Class 10 HSLC ti tak matric exam-a first, second, third a pass phawt phawt ei pek hlak a. Chun higher secondary class 12 first division lak hai ei pek hlak a nih. Chun graduate level-a first class-a pass hai phawt phawt ei pek hlak a nih. Ti kha ei lang dik thar ding a nih. Ni sien la, chu el khela award pathum ei nei a, nikum chen khan. All over-a thaw ṭha tak, science-a thaw ṭha tak, sorry, science ni loin, MIL-a thaw ṭha tak le English-a thaw ṭha tak pathum ei pek hlak a, tukumin pakhat a thar hung um nawk a, chu chu science-a thaw ṭha tak lawmman ei pek bawk ding a nih. Award pali ei nei tina an ta. A hming ka hung puong dawp dawp kha hi lai hin hung in ta, lawmman, hi lawmpuina certificate in lak zo hin stage-a hin in mi la hil pek ding ni sien la, photo session a tawp ding ei pui ding a ni leiin photo session khawm ei zuk nei nghal ding ni raw se. In min hlan pektu dingin ei chief guest ei khuolin stage-a ei hang fiel nuom a, mi hung kai pek sien la, ama in certificate hai min hlan pek ding a nih. Class 10 tukum matric pass 10 ei nei a. Chuonghai chun mi puong puong hi lai mi kai pek dingin ei ngen ni raw se. A bak first, pakhatna dingin Flory L Nampui, daughter of Hengpau, percentage 88.3 a hmu a nih, ama hin a thaw ṭha khawp el a. Chun a thaw ṭha em leiin la zuk ngir met raw se ma. Chu el khela letter marks hi subject panga laia a hmu a nih. Hmar le English le Science le Social Science, Geography pathum a hmu a nih. Hi certificate hi pakhat tiem lang ka ta, a dang a ziek a nang vawng ni le tiem lang chuong ta naw ding a nih. Hmar Student Association Diphu, Karbi Anglong, Assam, Certificate of Appreciation, Flory L Nampui, daughter of late Ringpau Nampui. This certificate of appreciation is proudly awarded in sincere appreciation of her excellent achievement in High School Leaving Certificate Examination 2023 under SEBA, securing this distinction with letter marks in Hmar MIL, English, General Science, Social Science and Geography. Kan lawmpui che. Lalpa ṭi chu varna bul a nih. Mi inthieng hrietna chu hrietthiemna bul a ni bawk. Thuvarhai bung 9 chang 10. Saint George L Infimate, President, JLZ Chonzik, Education Secretary, Isak R Sungte, Secretary. Inhlanna ei chief guest in ei pek ding a nih. A dawta dingin Rahabi L Trik, daughter of Upa Zairem, mi kai pek sien la. Ama hin 78.5 percentage a na, letter mark pali a hmu a nih, Hmar le English le Social Science letter mark a hmu a nih. Sarah Lalngilnei, daughter of late Lal, 71.1 percent, Hmar le English, lawmpui um tak zet. Wanili Ramlawmpui, daughter of Philip Zote, 69.1%, letter mark in Hmar MIL. Pangana, Catherine Lalramngai, daughter of Lalthawmlien Hmar, 61%. An division kha ei hril lang ker ta naw a, 60 up kha first division tina a nih. Tukum third an um naw a, first le second vawng a pass an nih. Hosia Lalchawisang, son of Chapai Ringsete. Pasalhai, ei che ṭha ka ṭul a ti, ama chau hi class 10 tukum pasal ei nei pass a. Lawmpui nuom. A pasarina, Abigail Hmar, daughter of Ramlien Hmar. Second division, 55.6% a na, Hmar MIL-a letter mark a hmu a nih. Vawisun hin a hmel ei hmu thei naw a. Sung le kuo um chun, mi lo lak pei thei ding um chun, lungsiet takin la pek dingin ngen ni raw se. A sangnu maw. A sangnu mi lak pek ding a nih. Lydia Khawbung, daughter of Ramzau Khawbung, 55.6%, second division a nih. Lydia Khawbung, vawisun kha hung thei lawm um. A pakuona, Priscilla Thiek, daughter of Henkholal Thiek, 50.6%, second division a nih. HSLC a tawpna taka dingin, Tingneithieng Khawbung, Manzathienghai unauhai an nia, vawisun hin a hmel ei hmu thei naw a nih. Ama hin 60% first division a nih, ama kha HSLC-a. Kha po kha HSLC chawimawina ei pek theihai an nia. Tuhin class 12-a tukum mi pahni chauin class 12 first division ei hmu a, chu khawm chu nuhmei ve ve an nih, nuhmeihai tukum an thaw ṭha khawp el. An um a ni chun stage-a mi kai pek dingin ei ngen a nih. Magdalene Ngente, daughter of Nunkhawsat Ngente, 68.2% first division. Vawisun a hmel ei hmu thei naw a, a sung le kuo a la thei ding ei um a ni chun, lungsiet taka mi la pek dingin an um, an um maw. Pu Lalrosang mi la pek ding a nih. Dorothy Lalnunfel Thiek, daughter of Pastor Lalbiekmawi Thiek, percentage 61.4, alternative English-a letter mark a hmu a nih. Ama a um naw chun a pa um a, mi ka pek. A po kha class 12 HS second year-a pass ei lawmpui theihai an nia. Tuhin BA-a Marilyn Lalhritzing, daughter of Lalthangsung, 70.2%. First course with geography. First class-a pass. BA. Lawm a um, nunghak Marilyn. Salomi Lalthuizing. A um el chun, mi kai pek sin la, Salomi Lalthuizing. Percentage 62.7, first course with political science a nih ama kha. First class tho a nih. Lawmum kha po kha ei pek thei hai an nia. La um ran hai sien la chief guest le photoshoot zuk nei an ta. Chu zoa chun award ei sem ding a nih, an ni fe thlak huna award dang. An ni po khat photo lan lan ding hai sien la. Ei sem lai lai, sem zo nghal ei tih, a nuna ei kai nawk ta nawna dingin. Award ei ti kha, tukum a thar pakhat um sa in, pali ei nei a, chu chu sem nghal nei nghal ei tih. A mi pektu dingin hi award neitu, sponsor tu hai an sung le ko, a hung tak stage tienga mi kai pek dingin ei ngen a. Late P Thangpui Memorial Award, a sung le kuo hai, vawisun an um a ni chun, lungsi taka stage-a mi kai pek dingin ei ngen ni raw se. Late P Thangpui Award, Pu Joseph Varte kha, oh, Pu Joseph Varte um a, ama khan mi pek pek el sien la vawisun. A hung kai sung tiem langna lo nei ti, a dongtu hi Flory L Nampui a nih. Chun hi hi overall a renga mi a thaw ṭha taka ei pek hlak a nih. Late P Thangpui Memorial Award. This certificate is proudly awarded to Flory L Nampui in sincere appreciation of her outstanding achievement in High School Leaving Certificate Examination 2023, securing the highest percentage by any members of the Hmar Student Association, Diphu Unit, in the aforementioned of the same year. Kan lawmpui che. Certificate mawi tak le sumfai a nih. Late Tlangval James Selate Memorial Award, a dongtu Sarah Lalngilnei. Late Tlangval James Selate a sung le kuo hai um chun vawisunin a nu um a, ama in mi pek sien la. Hi hi Hmar MIL-a thaw ṭha tak ei pek hlak a nih, HSLC-a Hmar MIL-a thaw ṭha tak ei pek hlak a nih. A dongtu Sarah Lalngilnei, a na a ziek chu a pangngai a ni leiin tiem lang ta naw ngei ta. Sumfai ṭha tawk tak le lekha ziek mawi inhlan hlak a nih. Hi tukuma dingin a voi khatna award thar ei pek ding a nih a. Late Ramtharnghak Infimate Memorial Award, Diphu HSA ta dinga a kuo le taia inṭhangpuitu, a lo ni hlak a, advisor hai khawm lo cheltu a nih. Ama hi, ama Memorial Award hi General Science-a thaw ṭha tak tukuma inthawk ei pek ṭan a nih. A dongtu nunghak Flory L Nampui, vawisunin ama kha a dong lawk a nih. Lawmpui um khawp el, mi kai pek sien la. A Memorial Award petu, sponsor tu Pu Late Ramtharnghak Infimate a nuhmei a, vawisunin ama mi pek sien la. Lekha ziek mawi le sumfai pek hlak, pek ṭan a nih tukuma inthawkin. Flory kha lo um nawk el sien la, a hnunga mi khawm ema dawng a ni nawk tho leiin. Late LC Neitham Memorial Award, a sung le kuo vawisun an um a ni chun. Mi pe pek dingin hang ngen ni raw se aw. A naunu hung thei a, aman mi pek pek ding a nih. Hi hi English-a thaw ṭha tak ei pek hlak a nih. Lekha ziek mawi le sumfai ei pek hlak a nih. Khang po kha vawisuna ei lawmpui thei hai le award dawngtuhai na lawmpui nung khawp el a, a bikin ke lei ti, pakhat bikin pa khan naw inla Flory Nampui kha ei lawmpui bek bek a nih. Tukum ama khan pathum lai, award pali ei nei a, pathum lai aman lak a. Khang ding khan kum dang chu mi pakhatin hui vawng loin, pali um chun mi paliin hui thei ding khan ṭhang la nawk zuol inla an nuom a. Chu el khela, kha ni khan general meeting HSA chun mi lo kan lo hril ta tho a. Class 10 hi board a hung ni naw, a hung ni ta naw ding a ni ta a. Hun sawt naw te a, chu phat le chun award ei ti hai a naw le tuta ei pek hai khawm hi ei suktawp a hung ṭul ding a nih a, class 12 khan ei pek ding a nih a. Chuleiin chun, tu lai lai hin tukuma class 10 exam ding hai, board exam ding an la na. Ṭhang nasa takin la nawk zuol inla ti kha HSA Dipui ni chun ei hang ditsak cheu a. Award ṭha tawk tak tak ei hang pek a, sumfai khawm a tlawm naw nih. Tukuma a hui vawngtu khawm khan keini hai lem chu kan thla khat law ning a tih a hui kha. Chuong chu ni leiin, ṭhang la nawk zuol inla ti kha HSA Dipui ni chun ei hang ngen a nih. Chu el khela Memorial Award hung sponsor tuhai, HSA chun ei zuk thaw nuom a chu, sum le pai harsatna ti ei tlasam bek bek a, ei thaw thei naw a. Amiruokchu sung le kuoin inpe zo taka hung sponsor tuhai kha HSA Dipui ni chun kan hang lawm bek bek a, chu el khela midang khawm ei thaw thei a nih. HSA chun tu khawm sponsor hanga award siem nuomtuhai chu ei welcome vawng a nih. HSLC chau ni lo, higher secondary-a khawm um thei a, graduate level-a khawm um thei a nih. Nangni sponsor tuhai na ti dan dana HSA hminga pek thei a nih ti kha vawisunin ei lo hung puong nawk ni raw se, kha po kha hun kung lak thei ni raw se, ka lawm e. Lawmum. Tuhin, advice le prayer for the successful candidates. Hun hmang dingin Pastor John Pulamte, second year field ko ni raw se. Inrengin chibai ka buk cheu ni raw se. Lawm a um. Advice hril hi a tawi a um ngai naw a. Kan nu le kan innei ding hin advice hi hla tam tak ka hril a, kan innei thei chau. Chuleiin chun tawi bek dinga ring naw ngei ta, sei deu ding khawma ring naw ngei ti ti hi kei nu val ru lei tlawm der niin ka hriet a. Khuongpui thlur zung tho rawh, kan sawm fanga lanu val ru le lawmthai rel dingin tho rawh, zung tho rawh, zamin zal a hun ta nawh. Ka khuo sawt ui ui niin ka hriet chu ti. Motivation speech hi Hmar lai ei ni laia ka voi khat ngirna a nih a. Sakichep bite Hrangkhawl Hranglawng lai chu ei hotupa hi laia Parbunga mi fima um lai khan hamrena sawn kan nei ta a. Mizo venga Shillong-a dam chuongchun kan lo nei ta a nih. Vawisun hin ka motivate naw ding cheu a nih a. Hi hi a nih a poimaw, hi hi ei hmelma, hi hi ei hmelma chungchang thu hi ka hril nuom a. Vawisuna hi laia ka hung ngir hi Pastor ngir a ngir kan naw nih. Tlang hakin ka hril nuom hril ka ta, tlang hakin maw. Ni dang chu pastor ina hi ka hril chun pastor pa chu a thil hril chu a van hrol de maw ti kha ka ve naw ding a nih. Vawisun chu mi pangngai Hmar pachal kha ka ni ringawt a nih. Pastor ngirin ka ngir naw ding a nih. Amiruokchu Christian motivation speech ei ti hi iem a na ei ti chun hril cheu ding a um nawh, a tawi thei dan takin Pathien. Pathien neihai ei ni a, Pathiena ei nghat a poimaw. Chu chu hmasa tak ni raw se. Bible chang tiem lang ding ka nei a. Ṭap hla khan hin an ziek a nih. Tleirawl chu a tleirawl lai sukrinum le rimsi deuin a um ding a nih a ti a nih. Tleirawl thawveng reng reng chu Pathien thu a ei absent nghal a nih. Chu chu pakhat hang hril nawk ka tih. Hmel siem ṭhat dan hang ka hril ding a nih vawisun hin. Hmel siem ṭhat dan. Phone ṭhang ṭhak lo, internet kai ṭhak lo, hmel siem ṭhat dan. Chu chu a um bawk a. Chu chu hril ka ta, chu chu el khela. Hi hi Miss and Mister, a hming chu Miss and Mister Brain. Thluok, hi brain hi ei intopui ding a nih. Vawisun ni khan pasalin min tlawm der a. Hazat a um khawp el a, hi ka ban vawng ka hung kei si man. Pastor a inchei naw zen zawk ve khawp el chin mi til thei a nih. Pasal ṭhang lak a hun ta, tho a hun ta, zuong tho a hun ta, zam inzal a hun ta nawh. Class 10 pass hai khan nunro bu MIL ti hai iem an zam an zal ti hi in tiem fuk el thei a, a umzie ei hriet, a umzie hriet po. Class 10 thaw mek hai kha ka zam an zal ngei el i hang ti hi. A tak taka ei hmang vantlanga dingin ka zuk ti ding cheu ni sien la in nat deu ka ring a. Hmar ṭawng upa zam inzal thabo tina ni chu. Ka zam an zal i an ti chun thabo. Ei unau Sakichephai an la hmang a ni u. Hrangkholhai dam an la hmang. Eini nei thei ngil de. A neituhai. Chu chu pakhatna. A pahnina. Vawisun hin in chuk pei ding a nih a, i fe pei ding a nih a. I umna hi khawlam i um a ti hi hriet a ṭul phawt. Khawvela i um. Khawvel chu khawlam an leh. Hi lai inkar po i khawvel a nih. I ke hai hi chu i ti dan dan, i kut i ti dan dan, hi lai inkar po i veng rawh. Khu chu khawvel a nih. Ei umna ei hriet chieng po chun mihriem chu decision lak a remchang. Rawl khawin sang deua pawi hruiin ei inkhai chun, chet rak rak ngaina um naw reng reng. Kha pawi hrui kha an chat chun rawl khawa inthoka tla el ding a nih. Ka decision, ka position ka va hriet deu. Lekha tiem lova leng mei mei chin naw ni si. Chuleiin chun tu laia class 10 hung pass mek le la hung fe pei ding class 12 BA graduate hai in fe pei ding hi maw, phur a um taluo a, ka ṭhang chak ve. Ka ṭhang chak tawp a nih. Khel ṭhang ṭhak loin tu lai nunghak hai ti dan. Khel ṭhang ṭhak loin. Ti kher a ngai naw, khel ṭhang ṭhak loin ti kha. Ka ṭhang chak tawp, a na chu khawvel chu maw, keini hai pal chin ta nawh. Keini hai pal chin ta nawh. Keini ti nawng ka ti, kei ka pal chin ta nawh. Ka qualify ta nawh, hi khawvel hung tlung ding hi. Motivation speech ka hril reng rengin khawvel hung tlung dan ding hi ka ngaituo ve hlak, ka hril hlak a. Zinga khawvel hung tlung ding hi in pi le in pu in pa hai hin kan hriet thiem ta nawh. Kan hmang ve thei ta naw ding. Nakie phat phat chu electric car dam khalin ta ti hi chu nep tak a nih. Electric spoon in bu in fak thei a nih. Chuong chu kan thiem ve ta nawh maw. Chu chu khawvel chu an hawi ding si chu aw ka ngaituo a. Thlan saphul kaia thloi tlo laia maw. Lamkhuong buk hnuoia, zo thlifim hung hrang dil dil hnuoia ei hang chawl hadam a, thlan a hul tir tira ei zak hlip, ei hang hak nawk anga inhawi zalenna kha a nih khawvel hung tlung ding hi. Amiruokchu, i mawl chun i hmang thei naw ding. I mawl chun, i ṭhing chun i hmang thei naw ding. I changkang a ngai. Khu chu vawisuna inthoka hmang thei. Chi te te ni ka hril ding, hnai te te ka ban phak tawk tawk chauh ni ka hril ding. Hla tak tak hril naw ka ti. Chu chu, ei hriet phawt a ṭul. Hi khawvel hung tlung ding hi maw. What is your name? How old are you? Ti hai mei mei a hmang chi a ni ta nawh. Phone el chau khawm ni ta lo maw. Tam tak internet thil, khawvel electronic thil, digital thil hung hmang ṭangkai tang an ta. Keini haiin hmang tum veng kan ta, hmang thei ta si loin qualification nei a ngai an ta. Chu chu khawvel hmang ding chun, hi laia hung intlar hai po po kha, vawisun ni hin, Hmar mipuiin a awm kho kho kan hmang suok hai an ni kha. Hmar mipui hai ta ding an ni kha. Chu chu kan cha nuom cheu. Chuleiin chun in future hi bright tak a ni a. A bright taluo lei khan hmang ka chak ve a chu ka hmang thei ta naw ding a ni a. Amiruokchu nangnin kha kha inhawi deu kha Hmar nau zalen tam tak hai hi zalenna tam tak nei a. Thlamuong taka an changpar taka an leng thei ding chun in hmabak hi fimkhur ro. Hi khawvel hmabak. What's the next come? Sap ṭawng ka hmang. Hmar ṭawng kha ta hril ding an ti a. A tawta iem a hung tlung ding ti kha. What's the next come? A next a hung tlung ding hi ni ka ei hmuk ding chu. Thil hnung ding Hmar haiin ei uksak rawn taluo lei hin. The next come. Ui, ei problem na ni. The next come. Kha. Thil hnung ding ei thlir, ei thlir hin, a mi pawt deu deu a, hma tieng ei ngaituo, ei ngaituo chun, hma tieng a mi pawt a. A bright tul tul el, kei khawm. Ka hril, point pasari vel ka hril tum a nih. Mithi na thu ka hril sawt ta lo a, kan sir ta lo a, ka ṭawngṭai a, Lalpa mi ngaidam rawh ka ta. Vawisun khawm ka hril sawt naw tum hram ka ta. Chu chu kei khawm hi. Chu chu khawvela chun i um ding an ta na, chu chu taka chun i leng ding an ta na, i hla i zap a mawi taka i hla i zap thei ding chun. What is your talent? Talent. I talent i hriet a ngai. Thanga fe bel kei khawm fe veng ka ti. A ṭhing taluo. A ṭhing over bon tawp a nih. Judi fe em a fe veng ka ti. Kolkata a Lina chu fe ve a fe veng ka ti. A ṭhing over bon tawp a nih. Lalpan talent a pek che kha i zawng suok ding a nih. Lalpan talent a pek che zawng suok i ta kha kha i talent kha aw. Talent sukpung reng reng chu an insir ngai nawh. But i unauhai talent haw naw rawh. I ruolpa talent haw naw rawh. I pansakpa talent haw naw rawh. Mi talent haw reng reng chu never forward, become backward again. A kha ni lo. Forward an um ngai naw, backward tul tul. Thlarau mihai um bika thlarau mi ti chun chu chun backward tul tul. A kha tieng panga chu ka hril tum a ni nawh. Chu chu ni, ei talent hre ngei ta. Chu chu talent chu iem a na, talent chu Bible-a khawm a um a ni aw. Vawisun ni talent ka hriet nawh, hmai hna chial sung thiem, bena hme bawk sung thiem a ni thei. Lalpan bena hme bawk sung thiem talent a pek che ni chun, sukpung em em a tih, a petupa che Pathien a um. Chu chu ni Hmar motivation speech ropuina em em chu Pathien ei nei hi a nih. I talent hmang rawh. A tawpa chu Mister Brain kha ka hril ding a nih. I talent hmang rawh. Chu chu talent i hmang phat phat chun sukpung pei ta, sukpung pei ta, sukpung pei ta, khi taka a siem ding che. Ka talent. Iem ka talent. Vawisun ni hin a proud chapo thila ka hril ni lovin, ka talent ka hriet rawngbawl. Kum 5 sung Hindu mi 380 Lalpan a mi pek. Mei mei a ni nawh. Chu chu talent thaw ding chun chu ina um a ni nawh. Nuhmeihai kuku hman an nawh. Darling, thingpui bung inlum pek ta ti ti hman an nawh. Ei inhman ta leiin ei talent ei sukbuoi. Pastor ṭawngin ka ṭawng naw ding ka ti kha in hriet. Pastor char char, pastor ṭawng char char. Ka pastor chanpuihai khawmin hnawk ve chang an nei. A san chu hi nang tieng ka ti maw, pastor hi mi an hmu chun chu mi suol tak khawm hang intuokpui inla, pu tu lai in ṭha naw, an mi ti tho tho. An ruol an hmu pha pha le, zawnga khawla mi fe. An hlau taluo. Chu chu a nih, ka ṭawng dan kha, pastor ṭawngin ka hril naw nih. Mani talent thaw a, ta neia ei neia, nasa taka ei thaw chun, chawl hi a um naw reng reng a nih. Rawngmel-a um ka nia chu, Rawngmel-in ka rik zie, sun ni tlak Rawngmel-a ka um ngai nawh. Pakhat char kei dawk ka ti, ka hril sei ding a nih a. Inchuk lai hai hi, in inchuk lai nekin, in inchuk naw lai hmu ding a tam. Bazar-a in ka hmu si cheu. In hming ka hriet naw, ka ko thei naw mei mei chu. Inchuk lai in ni si chun, inchuk lai i ni nangin inchuk lai kha, i time kha, i hun kha, i nina khan i hmang ding a nih. Rawngbawltu khawmin a rawngbawlna kha, a hun kha, a tam lem a hmang ding a nih. Chu chun a pung thur thur ding. Ei unaunu, ei sister kha, chawimawina nopui kha voi thum lai ei dawng zawm bik a na. A ropui hle, a ropui khawp el. A harsa ve ni, Hmar ṭawnga hang ṭawng chu. In hre thei mei ti maw. Chawimawina nopui a hang dawng ding khan ieng ang am a tuok a maw. Nu le pahai khawma ei hriet dinga pakhat ka dit em em pakhat chu, ei nauhai hi inchuk dinga ei dit tak tak ding a ni chun, bawi kuva van chaw ta, bawi cigarette van chaw ta, ti ti lo ding. An inchuk ding a ni chun, okay, ti el ding. Chuleiin chun ei sum nei naw sa sa ei seng kha a pung thur thur ding a ni kha. Ram tin ram tinga inleng kuol tir ding a nih. Chu chu a nih ei talent, ei enkawl dan ding tak chu. Chu chu zo raw se. Social media hi hril a hlaw hlak. Social media-a hin maw, hmang thiem tum la khawm ka pate Donald Trump khawma hmang thiem nawh. Ei patehai seng ni raw se. America ram sawrkar, ram hausa, ram changkang, ram fulfill tawk maw. An President Donald Trump-in WhatsApp-in a bon pek a, Instagram-in a bon pek a, Facebook-in a bon pek a, a ban vawng a nih. Internet a hmang thiem naw ni ka ti maw. Chu laia eini Pastor John Pu Lamte internet i hmang thiem naw ti hi. Mi changkanghai hmang thiem lo, hmang thiem phet phet ei lo tum a ni chun, ei sawl hlawn ding a nih a. Chuleiin chun i hmang hma khan, i hmang hman, tuhin chu ei hmang seng ta, ei hmang hman, ka hmang thiem dim, ka hmang thiem naw dim, ti ngaituo phawt a ṭha. Ngaituona neiin hmang a ṭha. Chu chu social media ei hmang dan ding hi i mani a. I hlawkpui ding a ni chun hmang la, i hlawkpui naw ding a ni chun hmang naw rawh. Chu chun Mister Brain, Miss Brain ka hril ding an ta. Hluk. Hi hi hluk hi maw. Misuol a misuol, mi ṭha a mi ṭha. Khawvela hin billion, 7 billion vel ei khawsa ta, ei cheng a. Ei tam a tam a. Chu laia mak tak chu hi hi a nih. Mihriem hi Pathienin a siem a, chu chu mihriem a siemhai reng reng chu pakhat khawm an ang ei um nawh. An ang ei um nawh. Ei kutzie hi a rang dan an ang seng, Aadhaar card ei nei tawh. Ei kutzie hi an ang naw seng. Chu chu neka la complex nawk pakhat chu ei mit hi a nih, a darkar lei kun ei va thaw a. Pakhat khawm lo inang naw ni chu ti. Chu chu umzie chu Pathienin iengtina a siem che am i ni a i ti chun mi bik, mi bik. Iengtin am ei ti ding? Mi bik maw, mi bik a bik taka a create, a creature i ni, a bik taka a siem i ni leiin. Chu chu Pathienin mi bik taka a siem a ni lei che khan nakie ta i talent kha a pek sa ding che kha ka tak khan. Chu chu mi bik tak khai kuoma chun hi hi thluk hi. Hi hi thluk hi maw. Nakie ta class 10 hai hung le class 12 hung ngir hai kha ka hang en vang vang cheu a, in hang ngir a, in lai seng. A ṭhen, a ṭhen. Ei hotuhai khawm lai nan hung ngir a, an lai seng. A ṭha lai ding an kei hawng ka lai hlak reng. A kha chu ni sin, ei lai seng an. Ana chu, tuva in nina tak kha ka hril ding a nih. Tuva in nina tak kha in-betweener. A laklaw lai tak, a kar laklaw lai. Zaka um in ti hun lai tak a ni kha kha kha. Maw. Oi ha, ti hun lai tak in ni a, kha kha a lai hun kha, ṭha taka in hmang a, in fe thei a ni chun, ram le hnam ta ding ni. In poimaw tawp, in poimaw taluo. Oi ha ka suksuol, maw. In ti hun lai tak, in phu, in ching hun lai tak, kha kha nungchang maw, kha kha hun lai tak kha, in fe thei a, in pal tang a ni chun chu. A ṭha, a dang kha chu a lo smooth ta ding. Chu chu a nih. Chu chu lei chun, hi hi thluk hin. Hi hi thluk hin a slave che am, i thluk hin nangin i slave. A harsa ve de aw. Ei thluk hin a mi control am, i thluk hi i control. I thluk hi, Mister and Miss thluk hi maw, brain hi. Tha po va, tha po vel a na hi hi. Pei nei thak lo. Mi competition reng reng khawm pei thak lo. A hau e ti vawng a ni hi hi. Pei nei lo a ni hi hi. I thluk dit dan, i thluk um dan khan a control che chun a fuk naw ding a na. Hi hi thluk pei nei thak lo pa. Zan dar 10 chen khawm lekha tiem pei lo kha i do ding a nih. Ei hriet thiem, ka hril tawp ṭep. A tawpna, HYA le hmel ṭhat dan ka hril ding. Hi hi thluk hi chu maw, competition khawm pei thak lo, lekha inchuk khawm pei lo, college fe khawm pei lo, bike receipt te va khala nuomna ting tinga tlan kul hi a pei zawng a na. Ei hriet thiem, tleirawl, sam hi chena vaw kawla chung ting khaina ding thla hai kha. Chung ting khaina hi bucket khawm in si hlak a, bucket a ei ngai mani. Hi hi thluk hi a pei hi a tlawm a nih. A tu zawng chu chu, vawksa char tang, uisa char tang. Pei nei lo. Chu chu ni Mister and Miss thluk brain chu. Ana chu i brain kha. Mi ruol BA an pass lai, BA lo graduate, MA lo graduate, class 10, class 12 an lo pass tat laiin. A hau e, tu lai thawkna ding khawm um ta lo. Sin vang vang le, sin hmuna in tak tak le. A ti vel mei mei hi thluk ku hin. In awi zawng. A ni in ring. Ana chu kha kha ti tu pa brain kha, nangni in do va ni chun, Pathienin celebrate, nangni ṭha taka indintu mi bik taka a siemtu cheu khan, in do ta ta ni chun, in thluk in control a ni chun. Hmar nauhai ta dinga awm kho ṭha, Hmar zalenhai ta dinga nuhmei ṭha, tlangval ṭha, in ni ding a nih. Chu chu Mister Brain, Miss Brain hi control ro. Ruo sur met khawma maw puonchil hnuoia inlukhup nghal naw. Zana sawt meta lekha tiem pei thak lo. PUBG inkap pei char pei. Mister Brain. Chu chu a nih. Inkhawm lai khawm ni sien la, zun suok naw sa, zun suok te te min sirtirtu chu Mister Brain. Khawtlang sin thaw laia, zawm thaw deuva lo thaw hlaktu chu Mister Brain. Ei hriet thiem. Student hai khan ei hriet thiem. Chuleiin chun kei khawm student ka nih. Tu khawm inchuk naw ei um naw, ei inchuk seng. Hun tawk raw seh. Chun pakhat lei hril nawk ka tih, career, fak zawngna. Ei fak le dawn ei zawngna hi maw, lien tak ngaituo naw rawh. Lalpan i fak zawngna dinga a pek che ni chun maw, bawng ek luk khawm khawm ni raw seh, a hlu lem tho tho. IAS nek khawmin a hlu lem. I fak zawngna ding kha maw, mi fak zawngna le inang tir phet phet i tum a ni chun, i buoi char char ding. I buoi char char ding. I fak zawngna dinga Lalpan a pek bik tak che kha thaw rawh. Hun tawk raw seh chu chun. Inchuk ṭhat zie chu hril ka cheu. Lekha khawm ka nei nawh. Iengkhawm ka setting naw reng reng. Ka chapona an ka hril a ni nawh. Lekha ka lo tiem hai po po kha, hienga ka hril ku hin, a hung indawk pei, a hung indawk pei. Mister Brain memory ṭhat dan. Chu chu brain chu nanga khawm a um, keia khawm a um. Nakie ta khungpui hlur ka ti hu a, pawl 6 ka thaw lai ka thawn ta na. A ruolhai hmelma deu an fe vawng a, ama chu ngaizawng nuom mal a kham a zal chu ta. Khungpui hlur, zuong tho rawn ma ta. Hun raw seh. I taima ding a nih, lekha i taima, i tiem taima ding a nih. Lekha i thiem ding a ni ringawt el a nih, i tiem ding a nih. Ei uksak pei ta naw, zawna pakhat char. Student hai ta ding chauin zawna pakhat siem ka ti aw. Zani zantieng kan vawkbu maw, ka hang pek a, kan vawkbu ka hang pek a. Kan vawk a phing a ṭam a, bu ka hang pek a ti a nih. Annawleh kan vawk in a khawlaia um am ei ring, pakhat bekin mi hang sang tu. Maw. Mi hang dawn ro le, lunginsiet takin. Ka hang pek a nih kan vawkbu. Khawlaia um am in ring? Oh, okay. A ṭha lawm a um. Hi hi ni e ka hril nuom bek bek chu. Lekha ka lo ziek ve neu neu hai dam, ka sie ṭhat hai dam ka tiem hlak a nih. Min speech ṭha tak tak an hung hril a. Kan vawkbu ka hang pek a nih ka ti chun, kan vawk in chu a sak meta um a nih tina a nih. Ti ngaituo phak nan lekha inchuk ro. A poimaw ṭel ṭel de aw. Kan vawkbu ka zu pek ti chun ka umna neka inthlang lem a nih ti ngaituona, additional heart, additional think ei ti kha kha ei ngaituo sa naw chu naw. In subject chau thawng in ta, in subject bak a hung pha pha competition a, ui ha ka ring naw dei hung su in ti nawk dei ni. An dik. Ui, ka ti naw le hung su ti nawk dei in ta. Additional a ngai, chu chu thaw sa bawk ro. Chu chun, a tawpna taka a point thumna dingin. A tawpna taka point thumna chun, in thil hmu le in thil hriet hai inchuk ro. Kan vawkbu hmang bawkin zuk hril nawk ka ti. Vawk ka vai si a, vawkbu ka zu pek a. Kan nu'n a suong lum a. A lum lai khan vawk chu, a lum lai hi an thaw thei naw hle nih. Tui dei ka buk a, a vawk kuonga ka zu bun thlawr a. Khu chu vawkhai khun an hung fak tum a, fa thei lo, an hmur an pawt dawk pei, an kei dawk pei, an fak thei naw. A lien lem a hung a, a kuong hnuoi tienga tla lim hai khu kha a nawr a nawr a. Maw, a letling thawpin a nawr buk a vawk kuong. I chaw kha ti nghei rawh ka ta. Zan khut varin phing ṭamin a um a. Thleng hang suk rim met inla hawk a ta. Ei ke va pen met inla hawk a ti a. Chu chu ka hril tumna chu thil ṭha ka hmu leiin. Maw, harsatna chite zuk pal dinga, khawpel ding, qualify tel ding ei ni lai dinhmuna harsatna chite a hung tlung hin ei nghak pei ngai nawh, a tei rei ei pei ngai nawh, a poi taluo. Chu chu ni ka hril tum. Ei hriet thiem. Chu chu a kawp dingin, chu chu point a kawp dingin, zan a um chun sun a um ding ti hre bawk rawh. Harsatna um a ta, i la tlu ngei ngei ding, i la tlu ngei ngei ding, vawisun nia ei lawmhai khawm in la tlu ding. Chu a nih. Le, hmel ṭhat dan. Bible chang ei tiem ka ti chu lai khera hin chu. Chun ṭawngṭaina nei ka ta, ka hun ka hmang zo ding a nih. Hieng hin a ti a nih. Hlahai hla Solomonin. Mi varhai chu an varnain an hmelsietna chu thup hmang ning a ta, a va ṭha char char deu. Hieng hin inher inhek sien la khawm maw, IAS i ni tlat chun dit tho an che. Tulai chu hmel ko ei dit bek bek le ei salary, ei pay scale vel mei mei an ta naw. Hmangaina khawm pui um ta le, 40,000, 50,000 lo chun, are are la nu nang an hung el ding a nih. Khu chu hmel siem ṭhat dan a nih. Ha tawk hai khawm va aw. In ha chu tawk zing a tih, ha tawk tawk kan tan dit ding. Ṭha rem rem. Chuleiin eini Hmar nauhai hin inchukna education hin mi chu educate tak tak sien la mani hi maw. Kha kha taka khan Hmar nau po po kha ngai um a ni chun hmel ṭha ruol um khawm ei nih. Ei kha ka let dingin um sien la um ei thiem tak chun mi dit tho ding. Chu chu ni. Hmar pariet char Haflong, kita ei host-in a hung hril an um an pui tak a nih. Kut lei ben ei ti. Kut ei ben naw ka pam ka lo ni pui ta la, ka thaw met hmana chu ka sie tlak. Pariet chau laia pui tak thei an nih. Chuleiin chun hma sawn pei ei tiu a, fe pei ei tiu a, i hmel sie kha i thup nuom a ni chun, BA, MA lo ni rawh. Hmel sie pa, zawnga ti ti naw ni hai che. May I come in, sir? I nuom a le, come in khawm ti ta, au khawm ti ta, hung lut rawh khawm ti, i thu thun tal. Hmar ṭawng hmang ti a ngai naw ding, a ngai naw khang kha. I thu thu ni. DC office-a in ṭhung tlat chun maw, a letling khawmin lo en tawl rawh, hung lut tho ding. Chu chu ni hmel siem ṭhat dan chu. A tawpna taka HYA rawh. Khawla mi HYA ding. Mithi ni khu, siet ni ṭhat nia, HYA nun dan mawi hi hmang ding a nih. Khawla mei ṭan ding. In ina hung HYA rawh. Bu i fak khawp charin maw, i thleng kha chawi la, zu sawp nghal la, hung HYA rawh. I thleng kha nangin hung sawp tum rawh. I blanket sil khawm kha nangin hung hrep tum rawh. I khum hai khawm hung hre fel rawh. Maw, vawk bu dam hung pe la. Hi lai siet ni ṭhat nia hung chang vut vut chau khan naw. Chuleiin vawisun nia education-a ei hmasawn mek hai, inchuk lai ei hmasawn mek hai hi. Khawlam in hung HYA ding, ina hung HYA ro. Maw, blanket hnuoia PUBG inhnel inhnel kha hung HYA san la. I phone kha battery kha hung stock met lem la. Zingkar current bill hung tlawm met pha naw ni. Khu chu economy kha hung ni nghal a nih. Hun raw se. Ei hril po kha Lalpan mal mi sawm pek raw se ti ding ni inla chu ni si lo a na. Ei chan senga malsawmin um raw se. Le, vawisun ni ei unau, ei farnu, ei naunu, ei sangnu, ei sangpa, an hlawtlingna ei lawmpui em em el a. Lungril takin ei lawmpui a. Hi ram le hnam ta dinga zalenna chi hrang hranga hung suol suok peiin ta, in hringnun Lalpan suksei sien la, thiemna varna hung inthuom sien la cheu. Vawisun nia in ta dinga hi program buotsaia um hi hung theinghil naw inla, nau hung paisan naw ro. A ṭha. Vawisun in chawimawi in ni maw. Khawlai mei mei a ler thaw vek naw hmu pal kan cheu ti kan lau. HYA nu le pa officer mi thiem tak tak fe khawmin nangni ta dingin program an siem ta hi ra ṭha tak insun mawl raw se, ka va hai nuom char char de. Kei kha maw, October ni 2 khan nu le pa, u le nau ruol ṭha tam tak le mi thiem mi var haiin an mi chawimawi an ta naw, tha bo vel chi kan ta naw, um mei mei el chi kan ta naw, tiin ṭhang lei inla, hi program in in nuna ra ṭha insuo raw se. Pathien kuoma ei unauhai ta dingin ṭawngṭaina hun hmang ka ta, ka hun ka hmang zo ni raw se. An um hmuna inngirtir kher nawng ka ta, hin ṭawngṭaina ka hung nei tawp el ding a nih, ṭawngṭaina hun chu hmang ka tih. Lalpa, mi hmangaitu, mi lunginsiettu, i kuoma lawmthu kan hril che. Chawimawi ngaia umhai chawimawi thei dingin ram le hnam i mi pek a, lawmthu kan hril che. Vawisun ni hin HSA chun Lalpa, ditsakna changa hlawtlingna ropui tak lo changhai kuoma Lalpa, chawimawina ropuihai hang pekna ni dam, lawmpuia inzirtirna dam, thu ṭha tak tak inhril theina ding dam, hun ṭha i mi hawng pek hi lawm le ropui kan ti, lawmthu kan hril che. Lalpa, hieng nau le te, inchuk lai ṭha tak tak el unau i mi pekhai hi, an nu le pa inrimnahai po po khawm theinghil pek lovin, lawmna inchangtirin, malsawmna le tam taka vur dingin ka ngen che. An nu le pahai insawlna rimhai, hmun hrang hranga anni an lekha intiem rimnahai po po khawm malsawmin a um a. Ditsakna i pek a, hlawtlingna ropui tak i pek leiin lawmthu ka hril che. An hma tieng peia an mamaw chu hlawtlingna la ni pei ding a nih. Lalpa, chu hlawtlingna chu a ziek chen tlung thei dinga, ram le hnam, pansak panthlang khawtlang u le nauin kan la vulpui thei ding le kan la hlawkpui thei thi a ni ngei theina dinga, vawisun nia inchukna hlawtlingna changhai malsawm an um theina dingin an ta dingin ka hung ṭawngṭai pek a nih. Hriselna an poimawna huna hriselna pe la, varna an poimawna huna varna pe la, rorel thiemna le ngaituo thiemna an poimawna huna chuong ang chun i malsawmna an sui zui tlat a, venghim tlat ding chen i kuta kan hlan che. Kan Pathien Lal Isu i hming thienghlima hung tlung dingin ka ngen che. Amen. Ka lawm e. Lawmum, thu ṭha tak el ei hang ngaithlak a, pei ding a um naw khawp el a. Ka lo study ve na chun thuhril thiem chi a nih. Tu pai Pastor John Pulam te kha, a thuhril lai kha ei hnuna vawng tlat ei ta. Ka nervous tu. Vawng tlat ei ta, pei ding a um naw a. Chuleiin chun ei hnuna hmang ei ta, a hre lam char khan ei hraw chun ei puitling ngei ding a nih ti chu ei hung hril ni sien la. Tuhin special number nunghak Mary John Sungte le tlangval Amos Pazol an thil ngaithlak nei ei ta, ei ngaithlak sung Manipur Relief Fund thawlawm dawlna nei ei ta, a sarai dawl an ta. Chun cash ei hung chawi naw chun, saw taka sawn QR code um a, QR code-a chun scan vat inla, ei hlan hmain join hlan pei thei dingin, inhlantu dingin Pastor Lalringmawi a hung lak pei ding ni raw se. Hello, hello. Hello. Pathien hmaa thilpekhai inhlanna lo nei. Lalpa kan Pathien, vawisunin hun ṭha takhai i mi siem pek a, kan lawm tak zet a, kuoma lawmthu kan hril che. Kan unau Manipur-a harsatna tuok, in le lo le hringna tam tak chan, beidawng le lungngaia um an um a. Vawisunin Diphu tlanga Hmar nauhaiin chuonghai kan unau lungngai le beidawnghai, fak ding dawn ding hre loa umhai ta dingin kan phal tawkhai vawisunin sum le pai lak khawmin um a. Hieng kan lak khawmhai hi nangin malhai mi sawm pek a, mi sukpung pek a. Chuongchun kan unau Manipur tlang umhai ta dinga malsawmna ropui tak intlungtirtu, iemani bek ṭhahnempui an hmang theina dingin i kut thienghlima kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hung inhlan che. Amen. Mister Miss Fresher 2023. Miss le Mister Fresher chu chu, tuta tumin freshers ei tam khawp el a. Mi 22 lai ei hei nei a, lawm tak zet a, hun dang chu tlawm deu mi 10 dang, pariet dang chau chau ei hei nei tak a, tu kumin Pathienin malsawmna tak tak el a mi vur ei hei nei a, chunga lawmthu sien la. Ei ṭan hmain judge hai introduction hung nei ka ta, judge hai introduction ka hung nei, a dawng hmun a mi lo hriet pek in, hun tieng in ka pek hai sien la, mipui lo en dingin. A hmasa takin Pi Monica L.R. Zote, ngir pek sien la, ama hi Government English High School Headmistress a nih. A dawta tlangval Ramsiem Khawbung, ngir pek sien la. Ama hi School Private Secretary a nih. Chun Pu Lalmuanlien Hmar. Ama hi Hebron Children Home Superintendent a nih. Le tuhin ei freshers hai an hming timlangna hung nei ka ta, timlangna ka nei zoin pakhat khatin hung ko ka ta, an thaw dan ding la hei hril ka tih. Hi tieng pangin hung kai an ta, hi lai hin vawi khat min post pek an ta. Chun hi hung kai an ta, hi lai hin microphone hma hin self introduction an mi nei pek ding a nih. Self introduction a an hril ding a tlangpui chu an hming, an inchukna school annawleh college hung hril an ta, an class hril bawk an ta, chun an address, permanent le ta an umna address an hril ding a nih. Tukuma ei freshers hai, Nunghak Mercy Khawbung, Nunghak Rammerzing Tulor, Nunghak Magdalene L. Hudungau, Nunghak Esther Tulor, Nunghak Catherine Lalramngai Neitham, Nunghak Tingneithei Khawbung, Nunghak Glory L. Nangpui, Nunghak Rahabi L. Tri, Nunghak Sarah Lalngilnei, Nunghak Wanli Ramlawmpui, Nunghak Abigail Hmar, Nunghak Lydia Khawbung, Nunghak Priscilla Tri, Tlangval Lalngaisang Hmar, ama chu ei host pa a na, ei hriet seng ta. Tlangval Samuel Pulamte, Tlangval C. Samson, Tlangval Ronald Ralston, Tlangval Michael Z. Ralte, Tlangval Benny Paul Hekte, Tlangval Joe Laldinsang Neitham, Tlangval Francis Lalthansang. Hi hai po hi tukuma ei freshers hai an na. Te tu hi nunghak hai po hmasa phawt ei ta. Nakie ka hung hril ta, dang khan an hung dan ding. Chu chu, self introduction an zo khan, an ngir an ta, judge hai an, question in lo Music in charge hai kha lo inpek hai sien la. Music in charge hai an lo inring sung, freshers hai kha lo insak in la, inṭawng dan ding, introduction inpek dan ding hai kha. Tlangval la khan pakhat sik mai lo nei a. Ei mi kum lo chau deu ta ding a ta, tlangval hmasieng kha, a hung kim kum a, a list a hming a um a ni ti kha, mi lo hre thei sien la. Le tuhin hmei dinga invitation ding a na, nunghak first year ka hung ti a um naw in ka hriet a. Chuleiin chun a dawta nunghak ram first year tu lawr an hung suk ve raw se. A um naw a ni chun nunghak Magdalene an hung lo hung suk ve sien la. An hung tawk pei la, an ni ta dingin, vawisun ni hin, hung lawm tak ei ni sei pek a, an hung pek thei thaw hi, an hoi naw khawp el ei ta dingin. Nunghak Catherine Lalramngai Neithang, hung suk pek raw se, nunghak Catherine Lalramngai Neithang, ei kut lo pe dei tiu. Ka hming chu Catherine Lalramngai Neithang, ka kaina hmun chu Mount Calvary, class 11 ka thaw zing. Ka umna hmun chu Hmarkhawlien a, tuta hin chu Amlapati. A um naw a ni chun, nunghak Glory L Lampui. Ka hming chu Flory L Lampui. Kei hi DBHSS a pawl 11 inchuk lai zing ka ni a, ka stream chu Science, ka umna hmun chu Birla University a nih. A first taka mi kha question ei dawng ding ei ti a, a hung suk thei a, chuleiin chun a first taka mi kha hei ko nawk ta ta, Catherine Lalramngai Neithang, judge hai question an la dawng ding che. Oh. Hi zo hin a hung kir char in nunghak Glory kha pek a ta. A dawta hai kha chu introduction in nei zo kha in la ngir pek pek ding a ni aw. Judge, ka lo ngai na in don nasa tak a hung ni ta. Ka hung in don nasa tak ding che a nih. Hmar hmel a nia, i duh tak i. Hmar hmel. Oh, Hmar hmel. Tam tak a lei nia, chi dang dang ei nei a. Duh tak nei a. Ruotui hmel. Oh, ana chu ruotui hmel i duh tak i lunghril a. Ruotui hi a sung dan chi hrang hrang a hung lang a, ieng angin am ei sung i duh tak tak a, iengtin am an sung tak a, i duh dan tak chu hril ta. Manta le ruotui an sung khawp la ka thum e. Lawm e. Le, lawm. Kei ka question ding che chu, HSA members haiin iem ngai poimaw takin la ngai dan? HSA members i ni iem ngai poimaw takin la? HSA member. I opinion. HSA member hai iem ngai poimaw takin la? HSA student in zong ko lai in ko, iem ngai poimaw takin la? Iem ngai poimaw takin la? HSA member hai hin inchukna ti hi ngai poimaw hai sien. Ka hming chu Rahabi L. Trigana, Don Bosco Higher Secondary, first year inchuk lai mek ka nih, chun science stream ka la. Just ding a, opinion dawk na. Nunghak Rahabi, sei dam khawm a la, pui khawm a la, te cheng kan rei a. Zawna pakhat ka hung indon che chu, tulai Manipur buoina ei ni chai lo lei mai te, nasa takin kan buoi ve. Chu lai chun Chalrang hai, ti mai te hai, nuhmei pawl, society hrat deu an um a. Chuonghai chu an hming i hriet am, an inko dan i hriet am? Meitei nuhmei pawl, hming inlar deu, YouTube-a hai khawm, news-a hai khawm, an um a, lo hriet thei ta maw? An lei hriet si naw a le, a pahnina dingin, Manipur buoina bawk. Naupang ti ti la na, zawna hi, ka hung siem hai hi, inkhat deu ni ka ta ni, lei deu, a ding ka mang. Lo insang deu ni ka ti. A naw e. Hausakna, hriselna, inchukna, hieng thumal pathum hai la, a ieng hi poimaw i ti tak a? La hung hril ka ti, la hung hril ṭha lo ka ti. Thumal pathum, hausakna, hriselna, inchukna. Hi thumal pathum lai hin, ieng hi poimaw i ti tak a, ti hmasa. Thumal pathum laia poimaw ka ti tak chu inchuk lai a nih. A san chu Hmar hnam hi ei hluom bek bek a. MIO lam chu the Little Mon Tribe of North East India an ti a. Hmar hai dam officer tak tak ei lo ni chun ei hnam chawimawi thei ta, khan khawtlang khawm chawimawi ta, ei nu le pa hai khawm ei chawimawi thei bawk ding a nih. Nunghak Rahabi lo. Te tuhin nunghak Esther Tuolor decorated. Ka hming chu Esther Tuolor a na. Diphu Govt College-a HS first year inchuk lai. Esther, hming hmun suk i ni. Esther Laldin. Esther Laldin. Question pakhat ka hung indon ding che a na. Kan dawn bik che hi awla awla ni, amiruokchu ngaituo veng veng la, mi dawn ka nuom a nih. Khawvela i ngaisang tak iem a nih? Khawvela chun inchukna ngai poimaw hai ka ngaisang tak. A ṭha deu. I ngaisangna san iem? Inchuk mi chun, inchuk mi chu a var a, midanghai biek dan a thiem a, mi suklawm dan a thiem. Lawm a um e. Le tuhin nunghak Sarah hei ko ei tih. Nunghak Sarah Sawla, nunghak Sawla. Ka hming chu Sarah Lalnginnei a na, tuta hin Don Bosco Higher Secondary-a hin pawl 11 inchukin Commerce ka lak a nih. Tuhin Valley View-a um mek ka nih, ka sunghai le. Kei Sarah ka zawna chu, student ni lai hin politics a naw le association vela involve ṭha i ti am i ti naw, a san? Kei ang ka ngaidan chun student lekha inchuk lai politics le association-a inbel lai hi a ṭhat lai zingin inchukna hi a distract thei em em a. Khalei khan a thei phawt chun naupanghai inchuk lai hai hi van involve mek mek hi, van involve mek mek hi ṭha loin an inchuk lai sung chun an inchukna hi ngai poimaw lem hai sien ka ti. Ka hming chu Vanani Ramngampuii Zote a nih a. Chun kei hi Don Bosco Higher Secondary School-a hin pawl 11 thawin Science stream ka lak a, chun ka umna hmun chu Hebron Sura Veng. Nunghak Vanani. Pawl 11 in zo ta, biekin pui inkhawm ta a. Ai, ka inkhawm le. Naupang Sunday School kan khawm le. An le, September, i ko, kan am i na, September pei lo thang a ta. Kan khawm le chu RBC na, chun September pei lo na chu ka thang a. Chuong a ni chun, amiruokchu, tukum kohran dang dangin thupui September pei thupui nei sien a. RBC September pei thupui nei a. Pathien mission. Oh, man, Pathien le Isu Krist man ko. Ka hming chu Lydia Khawbung a na, Diphu Govt College-a first year, pawl 11 inchuk lai mek ka ni a, Science stream ka lak a nih. Ka umna chu Dilan Singh Farm Defence ka lak a nih. Hmar hming nei Lydia. Hmar hming nei. Lydia Lalmuanmawi. Tuta certificate-a khan inti nang zie, Lydia Khawbung chau zie a nih. Hmar hming nei sa hmar hming a ṭha mai a ni ho. Lei question ding chu, awlsam deu le lungding a awi ṭhat lo a ni aw. Lungding a awi ṭhat lo. Ien reng reng lai lungding. HSA motto iem a ni a? Sinin, hrilin, sanin, ṭhuoiin, serve the nation. Lawm deu. A um ti men a ri ding. A rengin maw? A rengin ni lo, a thufun, a thufun tak ni mana. Ka hril thiem ta. Lawm reng reng, lawm e. Ka hming chu Priscilla Lalnunhriet ka nih a, Diphu Govt College-a kan inchuk lai mek a na, first year arts stream ka la a, ka umna hmun chu Birla Gate. Okay, Priscilla, kan dawn ding che chu, tulai social media le internet hi mi naupang le puitling hmai hmang nasa em em a. Student-in iengtin am hmang hai sien la point pathum vel a ṭangkai dan ding an le kan sukna ding pa hril ta. Student hi internet hi an hmang hin insukna ding hmanga hmang hai sien la, a sie dinga hmang nemin a ṭhat dinga hmang hai sien la, chun Ka hming chu Lalngaisang Zate a nih a, Don Bosco College Diphu-a fifth semester BA Political Science Honours lai kai mek ka nih. Tuhin Bishop Mathai Hostel Diphu-a um ka nih. Tlangval Lalngaisang maw? Tulai tlangval, mihriem hei changkang ngai, tunai sang. Thla hmasa lai khan India chun moon mission, Chandrayaan 3 an kap ta. Annawleh nang hi thlapa hang inzin ding ni ta la, bag pakhat a sin ta che, ieng am bag-a chun thunin chawi ta, thlapa ni hang fe ni sin. A ram ta dinga fe pei ni lei khan India flag chawi ka ta maw. Chun camera chu sa ding a ni a. A dang chawi ding taluo maw ni. Chawi ding a. Oh, Thangsuo khum chawi ka ni. Lo, tlangval Lalngaisang. Tuhin tlangval Samuel Pulamte ko ei ta, chu zo a tu si, Lalnuntlung chance nei lo ding a nih. Tlangval Samuel Pulamte. Ka hming chu Samuel Malsawmthang Pulamte a nih a. Muolhoi Haflong-a inthawk ka nih. Tuhin Don Bosco College-a BA last semester English ka chuk lai mek a nih. Chun Bishop Mathai Boarding School-a ka nih ti chu ka zuk hril sa bawk ni raw se. English Honours a nih a. Chu ni chun, ina mi cocktails ti vel khom hi, in sel ta chu nge. um maw. Folktales, folktales ti hai, novels ti hai, poetry ti hai, um ngei ding a na maw. Robin hi ching a um a ni maw. Kan dawn nuom che chu English literature la ni bawk a. Hmar tina mi, Hmar tina mi ni mani za ei ring a. Hriet ei dur ka ring a. Lindo hai unau chanchin ti lam, Sura chanchin ti lam, ei nei naw a. Sin chan fek faba ki ta mi nei ki ka maw. Hriet ti le ma. Nei chu ka nei tho. Ama la ei lo chu la hai. Inhnik tak pakhat. Tawi fel takin, a sei ni lo, a story lo sei thei a ni khawma, a summary. Tawi fel takin sentence pahni panga vel chau hril pek ta la. Ka lungril a, a dawr tu tak chu chu. Hmar story kha maw. Ti thei a, Sura chanchin khawm a nei a, sentence panga vel chau a sei ni lo. Lindo hai unau chu ei hriet seng a. Lindo hai unau hi pahni chau an ni a. Hmangai em em. An pa lo ko si chau. Inhmangai takin an um a. Amiruokchu an pa a um ta naw leiin an ruolhai hmusitna tak an nei. Amiruokchu an pa a um ta naw si a, a inhmangaina kha a chuoi naw a nih. Ei hriet ta angin thil chite khawm ni si ta, a inthei naw a nih ti chu ka hril naw a. Apa ka bula hril tawi fel thei khawp el. Edwin C. Lalnunthlung Changsan Neikawin ni a dawta Ronald Ralsung lo hmu sin la. C. Nunthung Changsan a um aw. A um aw ni chu tlangval Ronald Ralsung Neikawin ni. A um lo aw ni le. Michael Z. Ralte a um aw. Izawa tlangval Benny Neikawin. Ka hming Michael Zarliankima Ralte a nih a. Ka school ka, ka college kaina hming Diphu Junior College, East Mathai Hostel-a um. Ka thil hming dawn ding che chu awlsam deu a nih. School-a khan MIL la ka. Aw. Ani an le thumal pakhat min dang ka che a, awmzie maw le. Trigermy. Iem a na? A hmangna le. Trigermy. Pi le puhai, tarhai. Tarhai an. Ani le, a dang pakhat in lo sa. Simbuthut hi iem a na? Ani le, i hobby hi iem a na? Ka hobby hi playing football a nih. Khawlai lai inkhel ta? Last time kan inkhel kha Hmar Martyrs, Ditokcherra a nih. Lawm e. Ka hming chu Enko a nih a. Ka khuo hming chu New Zahar Mahur Diman Sawa a nih a. Tuhin Don Bosco College a ka kai a, science stream ka lak bawk a. Tuhin chu Bishop Mathai Boys Hostel a um ka nih. Benny, Pathien thu i ngaituo ve hlak tho maw? Ka chang ka ngaituo. Oh, Christian i na, i ni chu Christian family a sei i ni na maw? Pathien thu i ngaituo ta, i ngaituo naw ta, Pathien thu i chu, i ni tawk tawk i ni ve lo i ve thang lang ve a maw? Nang khawm i ve thang lang ka ring a, chuleiin chun Pathien thu tieng pang ka zuk indon nuom che a. A awl a awl sam a nih, a umzie char sentence pakhat pahni ka hril ding a nih. Isu Krista hi 100% mihring, 100% Pathien ei ti ta maw? A umzie hrilfie ro le, sentence pahni pathum vel chau. Isu Krista hi ei hriet angin Pathien khawm a na, mihring khawm a nih a. A san chu mihriemhai thaw suol ei hau ta leiin, ran thisen ding lai, suol lai tlan thei naw leiin, Pa Pathienin a naupa khat neisun, Isu Krista hi khawvela hung intlan, einihai suolnahai suolna dinga a hung tir ang a na, chuleiin chun Isu Krista hi vana khawm chun Pathien ni bawk a, hnuoia mihriem khawm chun mihriem anga dingin Pathien khawm a na, mihriem khawm ngai thei bawk a nih, chu chu ni. Tlangval Francis Lalhriatsang hei ko ei tih. Francis Lalhriatsang Zote a nih. Calvary Academy a inchuk lai mek. Oh, Tlangval Francis, nuhmei i hang nei ding ti tang si la. I neka upa i nei ding a naw, i neka naupang nuhmei nei ding kha iem a san? Ka neka upa. I thu te ding a i neka upa i nei. Ka neka senior nei. I vei lam neka upa sin chu. Nei. Iengkim experience nei vong. Ka hming chu Hosea Lalchawisang a na, Don Bosco Higher Secondary School-a first year inchuk lai mek ka na, ka umna chu Dhemaji Diphang a. David ni ka ta. Ka inngai chu January. Chu hlawtlingna ding chun ieng hnam hma la ta? Hmasa chun infit phat tul ta, chun a le ka inchukna tieng hmasawn ta, chuong chun hma ka la. Tuhin judge haia hril nuomna an nei chun lo hei ngaithla ei ta, an hril zo a, pasalhai sa ding san pek tir an ta, nuhmeihai ding pek tir an ta, result chu nakie deua ei hung puong ding a nih. Tuhin judge hai hun hei pek ei tih. Vawisun nia contestant hai po po hmasa lawmthu hang hril cheu a, chun naupang titi dam ka na, chen chu naupang Sunday School kum sunga kum dam in na. Chun school kaina hai, college hai, sien la, tam tam, ṭawng dam laia, ka tui tla in ti lei, bik takin Hmar ṭawng ni ti hai khawm, tam lem inzir hi bek tam ring. Chuleiin chun, Hmar ṭawng inchukna dinga poimaw le ṭha em em, Bible a kan lo hi ka hung sak cheu a, Bible a hin ei ṭawng zir ta, thumal an ko an ko lo ding ti hai, vowel inkawp, consonant inkawp, sukawp in sukawp lo ding ti hai, chuleiin chun, Hmar ṭawng thiem taka, thiem deu nuom a ni chun, ei Bible inchukna dingin lo hmang. MIL khawm thei tawpin hma, lei a tak che. Le chu hai, chu a lawmum tak zet a. Le tuhin ei freshers contestants hai hi, ka tia khan music hung play an ta, pasalhai hi tieng pang hin pek an ta, chun nuhmeihai hi tieng pang hin. Hi huna result puongna ei nei ding a, chu man hlan pek. Freshers, Mister le Miss Freshers, an hung ta ka mi kha, an ting lo, hung lang lo ka ta hi. Surprise deu ni a tih. Le music instructor hai kan pek hai sin. Tuhin short speech nei dingin invitees hai hun pek ei ta. Hi taka invitees hai SYA Diphu Branch, SYA Karbi Anglong and Nagaland Joint Headquarter, Hmar Women Association le Sinlung Football Club. Hi laia invited guest ei zinga inthawkin hun nei nuom ei um chun hun nei hmang ro se. An naw ni chun tuhin lam ei nei a. Melis le Teresa in hei ei nei. Chu hun hmang dingin kan ko ni sien la chu zoa departmental report, Educational Secretary le Cultural Secretary in ei ngaithlak mek. Melis le Teresa. Teresa. Ei za mo. Anu mo. Ani chun, departmental report ngaithla ngai ta chu zoa ei ko ding ni sien la. Departmental report, Educational Secretary le Cultural Secretary an thu ngaithla ve. Education tienga inthokin report ding a tam naw a, hung hril sung ding a nih. Kum 2022 le 2023 sunga hlawtlingna changhai a list ka hung hril ka hung tiem dam ding a nih. Kum 2022 hin pawl 10 kha a pass pakuo an um a, chutaka chun first-a pass pahni an um a, chu chun Hmar pakhat, Hmara pakhatin letter mark a hmu a nih. Chun, HSSLC class 12 kha a pass 10, mi 10 an um a, chutaka chun first-a pass pakhat chau an um a nih. Chun kum 2023-a hin pawl 10 pass po po hi 10 an um a. Chutaka chun distinction-a pass pakhat ei nei a. Chun first-a pass paruk le anni po po chun Hmara letter mark hmu panga zat an um a nih. Chu chun, class 12 hi, a pass a renga mi chun mi pali an um a, chutaka chun first pahni an um bawk a nih. Chun bachelor's graduate pahni ei nei sa bawk a nih. Chu po chun sien ka lawm e. Le, i cultural tienga mi nga ta. I lam hi, eini hi tieng di, Diphu unit in lam dang hi inchuk bek naw. I a bikin Farhel Top lam hi ei thaw tlangpui a nih a. I festival khawm ni sien la, iemani program, field-a khawm ni sien la, i Farhel Top lam hi ei inentir tlangpui a nih a. Chu bakah, i modern lam hi ei belsa tak a. Chuleiin chun, HSA cultural troupe-in a lamna hun le hun suklang ka ta. Tarik 17 March, kum 2022 khan 48 Karbi Youth Festival-a ei hnam lam ei inentir a nih a. Chun tarik 17 February, kum 2022-a, hi ni khawm hin, Farhel Top lam ei inentir nawk bawk a nih. Tarik 18 July 2022. Hi ni hin Assam University Diphu Campus Founding Day, Foundation Day celebration le inzawmin HSA Cultural Field-in ei um a. Chu chun, ei hnam lam ngei Farhel Top lam ei va inentir nawk a nih. Chun tarik 18 November kum 2022, 71 Karbi Anglong Day khawm ei hnam lam ei inentir a, hi ni hin modern dance le ei inentir khawp a nih. Chun, tuta session sung hin out of station ei ti dim, Diphu po tienga, Diphu po tieng lam inentir dingin field-in ei um a. Chu chu Guwahati hmun a nih a. Tarik 25 November kum 2022 hin Janajatiya Gaurav Divas, organized by Assam Institution of Research for Tribal and Scheduled Caste, Guwahati hmuna ei lam ei hang inentir a nih. Chun a tawpna tarik 16 May kum 2023 hin Hmar Martyrs Day cum closing ceremony-a ei hnam lam ei inentir nawk a nih. Chu bakah, thu tawite zuk zep tel sa ka nuom a. Hi session sung hin nu le pa hai tlawmngaina zarin mani nauhai inro loin, HSA-in lam inchuk ding a nih ti a tiin, mani nauhai phal taka inhung tirin, in mi lo ṭhangpui a, kan lawm khawp el a nih. Chu bakah, hi hun sunga, ei naupanghai, student hai, In hun poimaw hai, in hun lu hai, chorale-in lam inchuk hai, in hung a sawl tak takin in hung a, ṭhuoituhaiin fak in khawm refreshment ṭha tawk tak hai kan thawpui thei naw cheu a. Chuong lai zing chun in kuoma lawmthu hang hril sa ni sien la. Chu bakah lam hi kei a zo zai ka hman naw a, tlangval James R Infimate le nunghak Marilyn, anni pahni inruoina hnuoi hin a tam lem an thawpui hlak a, anni chung khawm ei lawmthu ei zuk hril sa nghal raw se le, ka hun ka hmang zo ka lawm e. Finance report a hlang chauin hmu pek ka ta. Finance report pek hi a harsa thei em em a, san chu program hi ei hmang thei leiin hmangna le hmuna hi kar tin deu thaw hi a um lei hin. Chuleiin vawisun khawm hin exact in hung hril thei naw ka ta, san chu hmangna hi a um pei leiin. A hlang chauin hung hril tawp ka ta, tuta session sung tuta tu kar hmasa chena ei hmangna hung hril ka ta, 28,131 a na hi hin tuta HSA celebration dinga expense hi a la ṭhang naw a. Chu chu expense hai po po minus chun tuhin HSA unit chun balance 30,000 ei nei a nih ti kha ei reng a ei hriet ding ni raw se ka lawm e. Ei program zo te ei hung nei ta. Vawisuna ei program hmangna san te ei hriet seng ta. Freshers Day cum Meritorious Award a na. Vawisuna hung thei naw hai a bik takin freshers hai ei hei tak zet a. Inruolhai lo hril inla, a nawk phat chu hnamin an naw a le student-in program a hung hmang reng reng chu hung ṭhang ngei ngei dingin inruolhai kha hung hriettir dingin ei hung nei a nih. A dam naw a, a naw a le hung thei naw hai, ei ṭawngṭaina hre seng khawmin. Chun, vawisuna Meritorious Award a hung thei naw ei um a, chu chu a hnungin a sung le kuohai an naw le an insirhai dam an lo um a ni chun chu hi lai hmun hi hung lak thei ning a ta. Mister le Miss result ei hmu hmain tawite thil hung hril ka ta chu chu. Kum tin hin Mister le Miss Fresher hi ei organize thei naw a, san chu buoina tam tak a um tak leiin, nikum hai khawm khan Silver Jubilee a na ei conduct thei naw a. Tun ṭum hin hun ṭha tak el ei hei hmu a, conduct thei naw dingin Pathienin hun ṭha le hun lawmum a mi pek a chu ka lawmthu um sien la. Nakie ta surprise a ko ding ei ti kha, an mi lo ring pekna dingin tuhin an hming hei puonglang ta ding ei. HSA Freshers, Miss Freshers, nikum hmasa ka mi, ni ka hriet a, nikum khan ei thaw naw leiin. Tuhin chu, naute lawmum rak ta, Pi Salomi mi lo inring pek sien la, nakie huna lawmman mi hlan pektu dingin. Chun Mister Fresher hlui, Tlangval Lalmalsawm, mi lo inring pek bawk sien la, anni hin tuta a thar Mister le Miss Fresher hai lawmman an mi hung hlan pek ding ni ka tih. Mipui ei rengin ei hung infiel thar a, refreshment hma lova tukhawm kir lo ding, a bik takin naupanghai program a bula hmuna tawp chen ṭhang dingin ei hung inhriettir a nih. Le tuhin Mister and Miss Fresher hung ta ni ta, chu zoa photo change le closing prayer a lo um a. laia inthawkin hung ṭawp tak el ka ta, hmasa takin result ei hmu hmain judge hai a inthawkin hai ko kher loin point pakhat amanih pahni amanih hril pek hai sien la, chu zoa chun result ei hmu ding a nih. Judge hai khawm ka zuk in prepare pek khawm an hmu pei thei ring a, chuleiin chun tuhin HYA tienga inthawkin hun tawite ei hei pek nuom a, chu chu tuhin tum bin la pek dingin ei hei inhriettir ni raw se. Nakie kan invited guest hai thil hril lo ni lo lai, result kan lo pe ni lai na, ka huna hril ding ka ni a. Ka lo hung ngir tawk man ta naw a. Vawisuna hun ṭha, hun lawm Pathienin a mi pek, khawtlang mi pek khawm theina hun ṭha tak a mi hang pek hi HYA kuoma dawkan ṭha tak el a nih ti hi kan hriet a. Hun remchang lain vawisuna hi ṭhangthar nakie le khawtlanga seat ṭhat ei nei huna kut le ke hai la hmang ding, hnam rawng ei bawlna a ei la thaw tlangpui ding hai khawm an nia ṭhangthar hai hi. Chuleiin chun a ABC hi hang hril met met khawm hi a ṭulna chin um hlak a. Chu hun chu hang hmang met inla, nuom a um a, a lam um le sien la khawm hun ei la hung chu tawk tawk a nih ti kha mipuiin in mi hriet pek a hei ni ma hin hmasa ni sien la, a hawp um zo khan mi lo la pek naw inla, ei lo hai khawm kham ta a ta. La hang ṭhang fan fan dingin ei hang infiel hmasa a nih. Le vawisuna freshers hai kha duthusam chun hun khata ṭhung hai sien la ṭha ding kha a, hun khata ṭhung loin hun tin ram tina ei ṭhung dar vel niin hmu thei ni zuk khawm a. Freshers hai el bakah vawisuna nu le pa, nunghak tlangval khawm hai khawm nei thei ding thil pathum pali vel char hang hril lang nuom a um a, chu ei hung hril ding a nih. A hmasa takin freshers le la inchuk lai mek, nunghak tlangval suo ngir tak, nunghak tlangval la ni chi lo hai. Vawisuna freshers ei lawm hai kha, mi tina leng in lawm ni ka hriet naw a. Chun ka zuk en cheu a, naupang Sunday School-a la um dam in niin ka hmu a. A ṭhen chu puitling Sunday School-a lut ta dam ning in ta. In hriet dinga tu le poimaw em em el a pakhatna dingin hang hril ei ta. Naupang Sunday School-a an naw an le school-a ei inchuk hin tlawmngaina in inchuk ngai naw nih. Naupang Sunday School-a, school-a khawm tlawmngaina hi nu le pa inchuk tawk, an naw le khawtlang thil thawnaa inthawk, an naw le mi thil hrietnaa inthawk, an naw le thil le thu ei hrietnaa inthawk a inchuk tawk hlak a nih a. Chuonghai po po an inchukna ding um ta naw pha pha tu mi ei inchawl a, ei hriet ta ngai naw a, tlawmngaina chang ei hriet ta ngai naw a nih. Diphu khawtlanga hin 1990s, 96, 1990s hun lai vela nunghak tlangval lo ni ta hai kha tlawmngaina ei la chang chawi ṭhat khawp el a. Chu hnunga ṭhangthar tlawmngaina kenkawt dinga ei beisei hai tam takin tlawmngaina chang ei hriet ta naw ei tam a nih. Tlan hmuna khawm ni raw se, mitthi lusun ina khawm ni raw se, mitthi inlengna khawm ni raw se, tlawmngaina hi a phuta inphutna ram a ni naw a, tlawmngaina hi a phuta inphutna mai ang tuk a poi em em a nih. Naupang Sunday School la, kan puitling Sunday School ei lut a, freshers hai. Puitling Sunday School khan Pathien thu inchuk ta maw. Naupang Sunday School khan puitling ram ei pal hma, ei khawsak dan ding hai kha Pathien thu inchuk, thlarau ram khan inchuk tuk nasa ni. Ana Pathien thu inchuk, taksa inpâksam lai hun ni tak a ni chu. Chuleiin chun vawisuna kan sungkuohai le freshers hai, nunghak tlangval suo mi lai ni ti chu. Ei chu lai te, ei te pha pa tlawmngaina le thil thaw ding le pek suok ding a ni ti hi, ang ding ei ti va. Mitthi ei nei chun chu mitthi na fe ding, tlan chu a ruot ding, tlan chu a fe ding. Ruola ruol naw khawma mani kha ta fe el ding, tlan hmun kham taka tum ding. Tlan hmun a fe chun bal lo uai chu lo bal tei tei ding. I lut chang naw a ni khawma chu rak lai lut la, bal in lut el bal ding a nih. Tlan chu a fe chun. Tlan chu a fe a, lai PUBG van dela van su bal la hmun an naw tlan hmun ka ti kan thil la lo um a nih. Chu chu tuta HSA fresher lo inchuk mek hai, ei ti dinga poimaw kawng chu ni sien la. Chun tulai ei thil tuok le inzawmin a bikin Diphu khawtlang la nu le pa hai. Ei bengvar naw ka ti khawp el a. Ei bengvar nawna san hi social media el baka ei u le nau, buoina hmuna um hai lang sei mi dei. Vawisuna program ei nei, HSA Freshers Day chu a ni ngei. Buoina ei tuok hma khan chu, Hmar hai chu Hmar hai an na, Kuki hai chu Kuki hai an na, Paite hai chu Paite hai an nih. Buoina ei tuok hnung khan, Zo hnathlak, Zo United tiin ei hang inko ta a. Hnam dang dang, ṭawng dang dang, unau chi khat, zai khat, Lawngtlai area lai zingin, a bika program vawisuna ei sei hai dam hi, hang bengvar inla, unauhai, Zo United a chang hai dam hi, sa thei inla, sa thei di maw ti lama ka lungril a lo um a, thei la, zo inla, lo inla. Ei beng, ei lo ko na ko ko sa ni sien la. Chun, Zo United hnuoia kal pen tlang dinga tuin hotuhaiin an hung rel hi. I lungril hi pawm ta, mi pawm naw ta, i hmin a ṭul a ni ti hi a hre bawk inla, nu mani nu le pa hai, ṭhalai hai. Chun Hmar hai ṭhangmawbawk ni te, te Zo hnathlak hai ṭhangmawbawk ni te, te pakhat chu. Pathien thuin, Pathien thu tak ei phur suokna. Ei unauhai le inrema, a ram suklienna, kal pen tlanga, hmadawma, ka rawngbawl tlang ding ei ni ti hi. A hriet chu ei hriet a ni chu a na, a zawmna kawng ei thaw thei chuong lo. Entirna dingin, ICI pa, ICI Kohran revival a rawng ni, ICI pa lo ngai chuong. A kohran a tum ve la, ding kha ngaituo la ni maw. Kuki hai, sawrkar sin nei, sin thar nei, tam tak an pha pha le, Hmar hai lo na la ni chu. Paite hai dam lo na la ni chu maw. Pathien thu ni lo ni chu, unau kara inlawm tlang indawm kang tu dinga, Pathien a man lai zing khan, chu chu ei thaw thei ngai naw a. Pathien thu a takin ei phur suok thei ngai naw a, eini Zo United kara khawm hin. Hi a taka ei phur suok theina dingin Pathienin puina a mi puktir khawm a ni el thei ni ti dam in ngaituo inla ka nuom a. Tulaia ei lungrila nu le pa in a lien tak dinga an lang chu. Ei u le nauhai bang ei tiu, ngaidamtu, tu chun ngaidamtu ei tiu a. Ei lungril ngar tak suk zawi ei tiu a. Unau ei ni hi chang chawiin. Mizo ei ni ni maw, Hmar ei ni a, Mizo ei ni maw. A kai hriet seng ding a nih, ei HSA freshers hai kha. Hmar ei ni a, Mizo ei ni ti kha in chieng a ṭul a nih. Zo ei ni ka ti kha in hriet a ṭul a nih. Chu chu, kan ring sa ni sien la, kan freshers hai. Nakie khan ei pastor khan nasa takin a hung hril ta, hril ṭha thei khawp el a, ka hril tum hai po po lo hril vong ta. A la chu, thil pakhat hang hril ka nuom a. Vawiin mani zan ka lo ziek tlak a, HSA, HYA president-in kei hun ka hmang thei ta dal thei a, taksa tin puina ka nei leiin, a ṭul chun nang hung ngir la, hung hmang rawh a ti a. Point paruk lai ka lo ziek tlak a, pahni char ka hril ding a nih. HSA freshers hai le inchuk lai hai khan, ka don lo ngai pek ro aw. Social media tieng pang kha, ei pastor khan a hung hril ta, hril ṭha em em, hril sak ding um ta naw. Amiruokchu thil pahni ka hung hril sa nuom chu, ei identity, ei identity hi ka hril nuom a. Chun, ei inṭhang lien nuomna hmun khawlam a na ti hi hang insui inla ka nuom a, ka hril sawt naw ding. Christian ei ni a, Christian sungkuoa seilien ei ni a. Pathien nau ei ni chun Pathien ram zauna dinga ei hma zawn seng, ei theina ki senga ṭhang la, peng suok dingin Pathienin a mi beisei a. Chu lai ding chun taksa le thlarau hi an hrawn a ṭul a. Khawvela la leng ei ni leiin, khawvela ei cheng laiin, ei dam khawsukna ding hi mihriemin ei ngaituo seng a ni chu. Mimal tinin individual life-a khan maw, nang inṭhang lienna dinga hmun ṭang theina kha, choice i nei thei ni chu. Lekha inchuk lai, ṭhalai, khawlai hmuna inṭhang lien i nuom a, zu hmun am, Pathien rawngbawltuhai umkhawmna hmuna inṭhang lien am i nuom, society-a khawtlang thilthawna, min thil ṭha tlawmngaina khawm nasa tak lem pela, chu hmuna inṭhang lien am i nuom, inṭhang lienna hmun dinga ṭha deu ni ṭang a ṭul a nih. Lekha tiem dan chu e, khe ti hai kha chu. Mani kha khawma ngaituo lo thei a nih. Tiem dan style dang dang khawm ei nei thei maw. Amiruokchu ei inṭhang lienna hmun dinga ei ṭang khan thu a phur khawp el. Chu chu in hriet dingin ka ti ta bang ti ni sien la. Chun identity ka tiin. Mara i mana ei identity, ei identity chu Christian ei ni a maw. Politics an ta hi. Christian ei ni a. Ei Christian nina hi ei humhal a ṭul a nih. En ro, BJP sawrkar hi a ti dan ta deu deu le. Ieng leia India ram an ting an ting mana. An ting an tingna san chu India ram hin Hindu sakhuo an tam tak a nih. Hnam lien lem, hnam changkang lem haiin an mi ṭhang harsan a. Ieng po khawm tlung raw se, ei sakhuo humhal ei tih an ti a. BJP an vote ta char char el a nih. Corruption an thaw naw bik ni lo a, Congress khawmin an thaw, BJP khawmin an thaw naw. Corruption thaw seng seng lai, leia BJP khawm an ting an ting el a mani, in ngaituo kha. An ṭhang har an ta, an sakhuo humhal tum a ni chu. Chuleiin chun eini khawm ei sakhuo ei humhal ding a nih. Ṭhangtharhai le hriet zing ding. Sakhuo humhalna ding khawm ṭhang ei lak a ṭul a nih. Ei sakhuo ei humhal naw chun nakie le chim rengin lo um ei ta. Tuta khawvel hmun hrang hranga sakhuona leia innek sawr tam tak um hi ei hmasuon ding a nih ti hi ei hriet zing a ṭul a nih. Po chu kan hril thei ni raw se, ka lawm e. Tuhin Mister and Missus Fresher 2023 result puong ding a nih a, an hmang HSA Diphu Unit puong ni raw se. Ei lo hma ta vang vang khawp el. Tuhin a result ka kuta hin a um zing ta a, in hmu thei. In hmu thei am? Hmu thei lo maw? Kei chauin ka hmu thei ni ka ti. Le tuhin ei announce hmain, a min hlan pektu dinga ei Pi Salomi kha, buoina dang leiin a lo fe man ding a nih a, ka hmu naw ta. Lo um ta lo. Le tuhin ei hung puong ta ding a na, tu min ring a? Miss Fresher 2023 tu min ring a? Something a indawn ka ti aw. Miss Fresher kum 2023 tu min ring a? Ring ei nei lo maw? Naupang Joshua khan hung hril raw se, tu a ring? Hung hril rawh. Miss Fresher tu min ring a, i ring deu em? Sarah maw, an dik ti maw, chen chen, lo hei ngai ti aw. Miss HSA Fresher kum 2023 chu duk, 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 ka ti, Fresher hai kha. Mi din sim kum ni ni nang sel ti maw? Nunghak Vanni Rammuanpui Zote, min kai pek raw se. Lainung mi pek sina a min hlan pektu dinga ei ko kha. Voi khat char. Voi khat char hi lai stage-a hin hung uap pek a ta chun lawmman a min hlan pek ding a nih. Pi Salomi Ngurte, Salomi te. hmasa ding ta, chu zoa chun certificate le party le cash tlawmte tam deu ei hlan ding a nih. Le tuhin Miss Alomi hung inhlan pek raw se, mipui hai hin lo ka nei ti aw. Miss Alomi lawmum tak zet. Tuhin Miss Fresher kum 2023 ei nei ta, a hming hriet am? A hming hriet am? Nunghak Muanlien a ni naw. Le tuhin Mister Fresher ei announce nawk ding a na. Ring ei nei am? Nupuihai, nupuihai. Nupuihai, nupuihai. Experience party le. Judge hai min tluk tak tuhin kum 2023 Mister HSA Fresher chu Tlangval Francis Lalsangkam. Mister Fresher chu Tlangval Lalmalsawm, hung kai pek raw se. Ama khawm voi khat char kan her pek sien la, chun lawmman a min hlan pek ding a nih. Tlangval Lalmalsawm nei ko ei tih. Le tuhin lawmman thilpek, HSA-in a buotsai chu inhlanna ei lo nei ding a nih. Nal taka hma ding muffler, cash tlawmte tam deu ei ti a, chule certificate le party mawi em em, Diphu FNB hai. Tlangval Lalmalsawm lawmum tak zet. Le Mister le Miss Fresher ei hei nei ta, ei hei hming ko pek hai sien la. Le hming ko pek hai sien la. An ni chu hrim hrim hi an ni maw, zawr te em em em. Pu Tawna chu hnar pu lo par tak zet. Lo, tuhin ei hun ei hmang zo na ei Mister, ei Miss Fresher hi tlan lak ding laiin voi khat ni hung vak pek an ta. A copy chu kan ta hi, pangngai lo ding an ta. Ni lawi pek an ta, chu kan hun kan hmang zo ni ka ti. Kan lawm tak zet cheu a ni, kan lawm a nih. Inpa, tum taka officer hai le kan chungna, ṭha taka HSA in hung inrawl ve na dingin kan mitthla sang tak kan hung hlan cheu a nih, kan lawm a nih. Tuhin vote of thanks President HSA Diphu Unit in ko ni raw se. A hmasa takin vawisun ei program chu Pathien zarin buoina harsatna um lo nia hmang zo thei a, lawm hle a nih. Lawmthu hril tam tak an um a. A hmasa takin ei chief guest, Pu Dominic Sumlal khawm, chief guest a nina mi pawm pekin vawisun hun hai eini lai hmang thei leiin a chunga lawmthu ei hmasa phawt ni raw se. Chun Pastor John Pulamte chunga khawm ei lawm tak zet a, a pastor hai infuina thuchah ṭha tak tak a mi hril hai chu mipui khawm ei lawmpui hle ka ring a nih. Chun ei invited guest hai, HYA, HWA, KAHA, Hmar Arts and Culture le Sinlung Football Club hai ei program an mi hmangpuina chunga ei lawm hle a nih. Chun freshers tak tak ang ti ngei ding, hmel thar, hmun dang hai tuka Diphu-a inchuka um hai, hi ni program-a in mi hung ṭhang pekna chunga, in chunga lawmthu ei hang hril ni raw se, HSA hmingin. Chun ei host Tlangval Lalngaisang chunga khawm ei lawm tak zet a, ama in sa taka a kai chanpui hai hung ṭhuoiin ni hi zat ei ni lai a hung ṭhuoi leiin a chunga ei lawm tak zet ni raw se. Program hai fel fai takin a mi hmangpui a, ama khawm a nervous, kei khawm ka nervous tuin ka hriet a, lei khan fel fai taka a mi hmangpuina chunga ei lawm tak zet ni raw se. Ei artist hai le ei judge hai, ei artist hai khawm hla mawi takin an mi awi a, program hai uisu takin ei hmang theina chunga ei lawm tak zet a nih. Ei judge hai khawm concept tak tak hai, freshers hai chunga inpekna chunga ei lawm tak zet a, chun freshers hai hi taka tuta hung inher hai khawm ni raw se. Anni khawm an indonna hai khan an inring, an lo inring ti ei hriet thei leiin an chunga khawm ei lawm tak zet a nih, an lo inprepare nasa ve, mi awm nan lang a nih. Chun CHS hi auditorium le generator hai phal taka ei hmang thei a, anni chunga lawmthu hrilna ding tam tak ei nei a nih. A san chu generator hai hi current tak hmang loin generator ei hmang char char a, hi phal taka mi phal pekna chunga an chunga lawmthu ei hril sa a. Chun HYA khawm sound system le fan hai phal taka an mi pekna chunga an chunga lawmthu ei hril sa ni raw se. Chun in charge ei pek hai usher khawm ni raw se, hi chi te te sin ei insem hai ṭha takin usher hai thar tak tak an la ni a, an first time an ni tawl a ti ṭhen lem ni chu. Ana chu buoina harsatna um loin, an leader hai ṭha taka an hrilna hai an thaw leiin an chunga lawmthu ei hril sa bawk ni raw se. Chun OB chanpui hai, kei president ni lang khawm kan hman naw em em a, kan hman naw chang khawm a mi hung bittu ni an ni, anni hai um hai sin hi program khawm hi ei hmang thei ding ka ring a, an chunga lawmthu kan hril sa bawk ni raw se. Chu chun hi zoa hin refreshment, closing prayer a ni chu refreshment ei sem ding a na. Hi refreshment fak hmasa ding hai chu election-a ṭhang lo hai lo fak hmasa an ta. A san chu election ei reng ei suk chu ei buoi ding a ni leiin election-a ṭhang lo ding hai lo fak hmasa an ta. Ei tlawm pha le eini election-a ṭhang ding hai ei fak chau ding ni raw se. Chun hril ṭhel ka nei a. Ṭawngṭai pekna ding, ṭawngṭai dinga ei ruot hai, Upa Zairem le, Upa Zairem, Pastor Lalbiakbawi le Pastor Lalringboi hai chunga khawm ei lawm tak zet a nih, hi ni hai, anni hai, hun an mi pekna chunga lawmthu ei hang hril raw se. Hril ṭhel dang ka lo nei chun mi lo hre thiem dingin ka hung ngen bawk cheu a nih. Chu po chu ni sien, HSA dam sawt raw se. Ka lawm e. Hello, HSA President in, what things say, tuhin ei pek ding Reverend Poetry in Prognosis. Mipui ei lo ti ding a ni. Ṭawngṭai. Lalpa Pathien, hi vawisun HSA Diphu Unit Freshers Meet le hi poimaw dang dang hai program hawlin, program-a an lo sie le lo tu hai po po chu hadam le hlim taka hmang zo theia i siem hi kan lawm a, kan lawmthu kan hril che. Vawisun kan fe khawmna thu ṭha tak tak hai ngaithlain, a ni Lalpa hlawtlingna changtuhai le, a bik takin vawisuna Hmar hnam hminga program hmang an siemna, a hnam hming khawma hlawtlingna chang, iemani zat kan hnam hai kan ngaituo malsawmna a ni kan hriet a, kan lawm em em, kum lawmthu kan hril che a nih. Hi kan naupang inchuktuhai, infit tak tak, hmel ṭha tak tak, pieng nal tak tak, talent ṭha tak tak nei, nangin malsawmna in kum tam tak an hang um a. Hienghai hi keini Hmar hnam ta ding chun kan future, kan hmakhua an ni leiin, kar laka sukse thei, keikawi thei, annawleh an thil tum hlawtling lo dinga buoina harsatna hung tlung theitu an mimal khawm tam tak um thei. Chuonghai khawm chu Lalpa nangin vengpui a, hma tienga hnam enkaitu, hnam ṭhuoitu, i ram ṭhuoitu, mi ropui tak tak hai hung ni theina ding vawisuna freshers kan lawm hai po po kha i malsawm tharin ṭhuoi dingin kan ngen che a nih. Chu khela hi buotsaitu host hai le hi ngaituotuhai po po khawm, hieng ang hun kan tlung theina dinga program ngaituo suok thei le ang phur suok thei a an um hi, an inpekna hnam ta dinga an contribution tam tak hi kan hmu seng naw ding a na, nangin malsawmna tam tak ṭhuoi lem dingin kan ngen che a nih. Hi kan tlin hnung khawma hi laia program kan nei hi an ṭanna chau a ni a, kan infuituona, kan inhmelhrietna, kan inhrilhrietna a ni ti hre a, kan umna hmun senga, mimal senga kan hun kan hmang hnung khawma, i ram ta ding le hnam ta dinga mi poimaw seng kan ni a, kan voi khat thil thaw ṭhatin hnam a ṭha thei a, thaw suolin hnam hming a se thei ti hre a, chuongchun Lalpa fimkhur taka nanga tieng en zinga kan hun hai kan hmang a, kan aim in life hai dam, kan thil tum hai dam i zara sukpuitling ni thei dingin hriselna le varna, thiemna kan poimaw ang pei min thum dingin kan ngen che a nih. Chun i thua kan hmu, Lalpa ṭi chu varna bul a nih ti hi iengtik lai khawm theinghil lo a, nanga ṭituhai chu an mamaw, an ṭul varna hai an ṭul hlak a nih ti thua kan hmu hi changchawi hret a, kan hun ṭha kan la nei sun sun hai ṭangkai taka kan hmang theina dingin i malsawmna mi ṭhuoi dingin lawmthu hril kumin Lalpa Isu Krista hmingin chuong po chu kan ni che. Amen.